بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله. D pɛgda Wẽnnaam n leb n yɩl Wẽnnaam pɛka. Wẽnnaam la soab ning sẽn yaa bõn-naandsã fãa git kɛpɩ soabã yaa bõn-naandsã fãa git kɛpɩ yɛl-gɛta. Wẽnnaam pɛka loogr poore d solda nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam. Nabiyaamã la ned ning Wẽnnaam sẽn tʋmse a sẽn dũni yaoolem t'a yaa yaoolem nabiyaamã. Nabiyaamã n pa le wat yẽ loogr poore ye tɩ nabiyaamã wa wilg neba wa taas neba Wẽnnaam sẽn dat bũmb la ninga wã tɩ nebã tʋme tɩ b sã n pa tʋm yẽ b na tɩ paama tɩlgrã Wẽnnaam nengẽ na tɩlgr fãa yil kɛpe. Nabiyaamã le wilga tõnd yɛla Wẽnnaam sẽn ka nonga Wẽnnaam sẽn kisa tɩ tõnd sã n zoe zãagẽ tõnd na n tɩ paama tɩlgrã Wẽnnaam nengẽ Wẽnna tɩlgr fãa yil kɛpe. Wẽnnaam le maana a naam n kõt rũndã yaa dimanche tɩ d le paam taaba n na n sõs ne taaba n sõs ned ma-biisã sõs ned ba-biisã n tẽeg taab lislaoongã yelle bala lislaoongã a yaa important wala rɩɩbã sẽn yaa important ne ãdem-biig to-to wã. Yaa mim tɩ ãdem-biiga yaa tɩ la t'a yũ koom la a rɩ sãn pa rɩ n pa yũ koom a ka sõma ne ye sãn maan rasem saar n ka rɩ n pa yũ maag n tõe n yika sãn kaoos n paase a tõe n wa maana kaalem yã pa ne yõorã me yaa woto yõorã me ratame tɩ bõe a rata rɩɩb n dɩ yẽ me rɩɩbã yaa tõnd sẽn na n tẽeg taaba Wẽnnaam yelle Wẽnnaam sẽn dat bũmb la ninga wã la Wẽnnaam n ka rat bũmb la ninga wã yã pa ne sɩda. Donc Wẽnnaam maan d fãa gɩt kɛpɩ segl sõngo yẽ kɩ tɩ bõe tõnd yita sõya zutu n na n wilg neba lislaoongã sẽn yaa soaba la d wilg neba lislaoongã neemã sẽn yaa to-to bala neb n pa be dĩinã pʋga n dɩk dĩinã yʋʋr n sãamne n wat ne yɛl n dogned lislaoongã neb me leb n be dĩinã pʋg yɛsa n maana wãna wat ne yɛla tɩ dĩinã pa saglg ye n sãama dĩinã yʋʋre yã pa ne la. Donc kɩtã tɩ fo sã n be kɛɛng n getẽ fo tɩ yã yella ninga wa tẽed ne bõe woto yaa lislaoongã la woto mik yella pa lislaoongã ye fo tɩ yã yella ninga tẽed tɩ yaa bõe tɩ yaa lislaoongã tʋʋm la woto tɩ yaa nabiyaamã saglg woto mik yõ dig zãagã bõe nabiyaamã saglsã pʋgẽ a rig zãag bõe lislaoongã saglgã pʋga yã pa ne tɩ wakat fãa yil kɛpɩ d gomda ne d tẽegd saam-biisã ne yɛll sẽn yaa zu-lɛɛg sẽn be tõnd pʋgẽ wakat fãa yil kɛpɩ rũndã rũndã tɩ yẽ la bõe terrorisme yella ã yãmb na n wʋmda nebã sẽn maande tɩ tero tero wã terrorisme tɩ ad yaa bõe yaa lislaoongã n saglge tɩ yaa be qur'ana pʋga tɩ yaa nabiyaamã n sagle tɩ fo sãn ka lislaamã b tẽngã tɩ modg fo lebg bõe fo lebg lislaamã yãmb pa ne sɩda. Donc alors que yaa yɛla tɩ pa zems ne dĩinã nabiyaam zĩ n sagla woto Wẽnnaam zĩ n sagla t'a be qur'ana pʋgẽ yãmb pa ne la tɩ lislaoongã dĩinã yaa dĩin sẽn yaa laafɩ dĩinã yaa dĩinã t'a pa zabd ne dĩin zẽmse fo zem tɩ fo yaa rog mik soaba zem tɩ fo yaa tẽn-kʋkʋʋda zem tɩ fo yaa chrétien lislaoongã sagla tõndo lislaambã tɩ tall bõe vɩ-sõng neba woto la dĩinã yẽ kɩ tõnd na n dɩt n togsd nebã wakat fãa yil kɛpɩ tɩ tãnsoab n soog sã n tʋmda soaba a ne lislaoongã zãra taaba a ne bõe lislaoongã zãra taaba la tõnd me sẽn gom n yɩlem noor yaa sẽn mik tɩ neba n be be n miin tɩ bõe nin-bãmbã rãmbã yaa nasaar dãmbã utilisd ba n dat n sãam lislaoongã yʋʋre la neb n be be mirẽ la baa sẽn ket n yetẽ tɩ noor tɩ yaa lislaoongã tʋʋm la woto n dat n sãam lislaoongã yʋʋre yã pa ne sɩda y kɩ tɩ rũndã d na n kõ taaba vẽenem ne kẽ ne nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam koɛɛgã yembr zugu nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam hadis tɩ nabiyaamã yel tõnd yaa n yet tɩ bõe man qatala nafsan muahadatan bighayri haqqiha lam yarah raihata aljanna. Nabiyaam yeelame tɩ bõe lislaam wo lislaamã ned wo neda. N wa n tʋg n yãk bõe muahad yõore fo yaa lislaamã yetɩ fo tũuda Wẽnde yetɩ fo pʋʋsda wakat a nu yetɩ fo loeta noore tɩ fo tʋg n yãk bõe muahad yõore. Nabiyaam yeelame tɩ bõe foom a maan woto wã fo ka na n wʋm arzãna yũu ye fo ka na n wʋm arzãna ruu alkiom daare. Bãngdbã kõ vɛɛrme yetɩ bõe muahada yaa bõe yaa neb a yiibu groupe a yiibu pipi yaa wala nebã na yãmb sẽn na n be tẽngã tɩ neb pa lislaamã vɩ ne yãmba b pa rɩk zab teer n zabd ne yãmb ye b pa kʋʋd yãmb ye pa rigd yãmb n yiis yãmb zagsã pʋgẽ yãmb vɩ ne taab laafɩ vɩɩm wala tõnd sẽn be ka n vɩ ne chrétienba n vɩ ne tẽn-ku-kʋʋdba tɩ tõnd vɩ ne taab laafɩ vɩɩm. Yẽ soaba b boonda yẽ tɩ muahad yẽ yaa yembo. Yiibu ya yãmb sẽn na n be wa tẽnga tẽnga tɩ yaa zab wakato tɩ armée rãmb yaa yiib bãmba tara armée tɩ bãmba me tara armée tɩ b pẽ taaba tɩ b maan pacte n signé pacte e tɩ bõe tõnd ka na n attaque yãmb tõnd ka na n le zab ne yãmb ye tɩ bãmba me signé tɩ tõnd ka na n zab ne yãmb ye. Donc nin-kãngã soaba n signé pacte yetɩ pa na n dɩk zab teer n tee yãmba yẽ me boonda yẽ tɩ muahad dĩnã pʋga. Donc groupe bãmba yiibã nabiyaam yeelame tɩ bõe fo sã wa tʋg n yãk nin-kãngã soab yõore fo ka na n wʋm arzãna yũu ye. Yota ya nabiyaamã koɛɛga tɩ yãmb paamda hadisa sɔsɩ taoor geebã pʋga hadis sõor tusa yoobe la a nii yãmb pa ne sɩda. Donc la ges tɛrg wa n tʋmda soaba yaa yãmb na n kelgd kɩba wã b kẽeda bõe église rãmb wã n kʋʋd nebã tɩ nabiyaam yaool tɩ fo sã n yãk ned yõore tɩ ka mikame t'a soaba n dɩk zab teer n tee fo n dat n kʋ fo n dat n maan fo yelle fo ka na wʋm arzãna yũu ye. B pa tek wote baa moẽmbã menga b kẽeda misa wã n kʋʋd moẽmba tɩ n kẽeme n kʋ misrã n paam n zoe wa haya bãmb me Wẽnnaam põsg n ka paam n zoe wa tɩ b kʋba tɛr wa tʋʋm la wotone yãmb pa ne sɩda. Donc yõ yaa hadis n wilg tõnd vẽeneg tɩ bãmba sẽn tʋm tʋʋm la ninga wã a zara ne lislaoongã lislaoongã zĩ n saglg yõ ye lislaoongã sagla tõnd tɩ d bõe fo sã n lislaamã yɩ maneg maneg wãna n maneg yaka fo sã yaa lislaamã modg n tõk yakenda fo sã yaa lislaamã modg n tõk rogmã tɩ baa tɩ fo rogdbã pa lislaamba tɩ b bee tẽn-ku-kʋʋbã pʋga tɩ b bee chrétienbã pʋga dĩinã zeelem fo maana wãna fo tõk b rogmã b rata rɩɩbã modg tɩ b rɩ b rata koom n yõ modg tɩ b yũ b rata ligdi modg tɩ b paame n tʋm fo zĩiga ninga fãa rẽnna fo tʋme modg tɩ b sũurã yɩ noogo ba pa lislaama woto la lislaoongã sagla tõndo lislaoongã ka yeel tõndo tɩ fo sãn ka lislaamã bo bik n tɩ kʋ fo mab modg fo lebg lislaam õ yaa yẽ kɩ tɩ tõnd yit wakat fãa yik tɩ tẽegd nebã tɩ yɛl bãmba buuda yaa yɛl n dat n sãam lislaoongã yʋʋra yaa nasaarã wã wa ne n dat n sãam lislaoongã yʋʋra. Donc tɩ lislaamã fãa yik tɩ sõm n bãnga yel-kãnga n pa b lislaamã me n dat n fasma haya alhamdulillah b fasme tɩ yõ ka ta tõk ne lislaoongã ye yãmb pa ne. Donc yẽ kɩ tɩ bõe gom sã n gome yɛl sã n yɩ tɩ yãmb pa goma y zugu yella wat n yel n lebga wa yaa sɩda ne sẽn mik tɩ yãmb na n wʋmda réseaux sociaux wakat fãa yik kɛpẽ yaa lislaamba b zãada qur'ana b zãada bõe hadis rãmba tɩ yaa qur'ana la b tʋmda. Non, ka ned sẽn zãad qur'an la lislaam n tõe n zãada qur'ana tɩ mam kɩf n na meng yɩɩd ned n ka zãad qur'ana yãmb pa ne la. Donc Wẽnna kãnegd fãa yik kɛpẽ. Donc yẽ kɩte tɩ lislaoongã boonda bõe zãma b fãa yik kɛpẽ n pa b lislaamba chrétienba la n maan kʋʋdba tɩ wa lislaoongã pʋga bala lislaoongã yaa dĩin tɩ fo sãn gab dĩinã fo na tɩ paama tɩlg laasd daare fo sãn bas lislaoongã fo na tɩ paama nong alkiom daare Wẽnna zãagd ne Wẽnnaam nongã. Yẽ kɩ tɩ Wẽnnaam n tʋmsa dĩinã tɩ yaa lislaoongã dĩinã Wẽnnaam goma lislaoongã yelle n gom nabiyaamã yelle gaf rãmb sẽn deng taoore tɩ nabiyaamã nan ka wa ye gaf rãmb n deng taoore tɩ nabiyaamã nan pa wa ye. Yaa yẽ kɩ tɩ tõnd yit wakat fãa yit ka pẽ boond d saam-biisã yaa chrétienba n na n tẽeba d na tɩ karema Jean sebrã pʋga Jean 1 verset 21 et suite. Jean 1. Donc yãmb na mikame tɩ bõe dĩinã Wẽnnaam sẽn tʋm sã n nabiyaamã t'a wa wã b goma lislaoongã yelle n gom nabiyaamã yelle tɩ nabiyaamã meng nan ka wa ye tɩ nabiyaamã nan pa wa tɩ lislaoongã nabiyaamã sẽn wa ne wã nan pa wa ye yaa pa ne la. Yãmb sã lebg tɩ karem gaf kʋda sẽn deng taoorã yãmb na mikame tɩ yel-kãng bee be yel-kãng bee beene baa sã mikame tɩ neb modgame n dat n yẽese n dat n tẽga n dat n yika Wẽnnaam bũmb tɩ yɛl n be be n na n kell n pa hal tɩ tãag borg foosgo yẽ kɩ tɩ na tɩ karema Jean sebrã pʋga. Jean chapitre a yembre, verset 19 et suite. Jean 1 à partir du verset 19. Naam. Voici le témoignage de Jean. Lorsque les Juifs l'envoyaient à Jérusalem, des sacrificateurs, Voilà, yeelame tɩ bõe tɩ woto yaa bõe a Jean Baptiste la tõnd sẽn boond tɩ Annabi Yahya la b maana wãna la Juif rãmbã tʋm neba b wa soka n ges yaa fo yaa ãna et des Lévites b tʋmsa sacrificateur dãmba yẽ yaa Juif rãmbã bõe bãmb me sheik rãmba bãmb me pasteur dãmb la b labe rãmb la b tʋme pour lui demander, tɩ b na wa soka bõe a Jean Baptiste n ges yaa Annabi Yahya n ges yaa Toi, fo yaa Jean Baptiste qui es-tu? Fo yaa ãna soaba Il déclara, t'a Jean Baptiste na n leok n yeel yaa et il ne le nia point. A leokame n na n tog sɩda n pa na n yag zũri ye Il déclara qu'il n'était pas le Christ. A leokame n yeel yaa ad yẽnda ka Kirista yẽ ka Jésus ye Et il lui demandait, tɩ b lebg n soka n paas yaa Quoi donc? La fo yaa ãna soaba Es-tu Élie? Fo yaa Eli bɩ Et il dit, t'a leok n yeel yaa Je ne le suis point. Ad mam pa Eli ye Es-tu le prophète? Tɩ b lebg n soka yaa la fo la ãna fo la profɛta bɩ Es-tu le prophète? Fo la profɛta bɩ Et il répondit, Non. T'a na n leok n yeel yaa ayo ka maam la profɛta ye ya bãne sogsga yaa sogsga tãabo la bõe Yahud dãmbã wa n na n sok bõe Annabi Yahya a Jean Baptiste n soka n ges yaa fo yaa ãna soaba tõnd dat n bãngame fo yetɩ Wẽnnaam tʋmsa fooma yaa fo yaa ãna soaba bala Wẽnnaam sã na n tʋms nabiyaamdãmã wʋsga fãa yil kɛpɩ Wẽnnaam dengd n togsa nabiyaamdãmb sẽn loog pʋdgo tɩ ned n na n wa n yaa woto la woto sã n wa bɩ bãng tɩ yaa nabiyaamã a sã n wa bɩ bãng tɩ yaa maam n tʋma donc yẽ kɩ tɩ bõe Juif rãmbã tʋmsa bõe délégation b tʋmsa délégation tɩ b wa soka Jean Baptiste n ges yaa fo sẽn yetɩ fo yaa nabiyaamã yaa fo yetɩ Wẽnnaam tʋmsa fooma yaa bon tõnd gẽesa Wẽnnaam goamã pʋga la tõnd mikame tɩ yaa nebã tãabã sõma wa nebã tãabã sõma wa dũni wã yaoolem donc tɩ tõnd wat n na n sok fo n ges yaa tõnd dat n bãngame n gese fo yaa ãna soaba nebã tãabã pʋga fo yaa ãna soaba tɩ b soka n ges yaa es-tu le Christ fo la Jésus bɩ bala b rag n mi kʋdgo tɩ prophète n wa tɩ nabiyaam wa tɩ bot tɩ Christ a soka n ges fo la Christ bɩ t'a yetɩ ayo yẽ ka Jésus ye tɩ b lebg n soka n ges yaa la fo la Eli bɩ t'a yetɩ ã yẽ ka Eli ye bala Juif rãmbã gap pʋga b bot tɩ Taorata la bõe b gafa pʋga bãmba bot tɩ Ancien Testament wã b gaf rãmbã pʋga mikame tɩ bõe b rag n wilgame tɩ nabiyaam n na n wa wata yʋʋra la Eli ya bãne tɩ b soka n ges yaa fo sẽn yetɩ fo ka a Krista yaa fo ka a Jésus wa yaa la fo la ãna fo la Eli bɩ bala Eli me ra sõm n waame t'a yele yetɩ bõe yõ ad mam ka Eli ye ya bãne a leokame n yeela mam ka Eli ye tɩ b leb n soka n ges yaa la fo yaa ãna soaba fo yaa ãna fãa ka Eli fo yaa ãna fo la profɛta bɩ ya bãne kelg sokra sõma a ka sok n gese fo yaa prophète bɩ ã b sokame yaa fo la profɛta bɩ wilgame tɩ bõe sã wa sokote yaa sokr sẽn welge wilgame tɩ b ra mim tɩ ned n na n wa tɩ boonde tɩ prophète t'a soka es-tu le prophète fo la nabiyaam la ninga sõma waa wa bɩ t'a leok n yeele tɩ ayo yẽ ka nabiyaamã ye ya pa ne a leoka leogsga tãabã fãa yetɩ yẽ ka Eli yẽ ka nabiyaamã yẽ ka ãna yẽ ka Kirista ye bon Kirista la tõnd sẽn mi yaa soaba la a yetɩ Kirista yã fãa la sẽn mi tɩ yaa bõe Annabi Isa bota Annabi Isa wa sãn da bota Jésus wa donc yẽ la sẽn zoe wa yẽ waame n loogre n pʋgda b sokame b neda toor da sõm n wa n paase a Eli Eli me ra sõm n waam la Eli wa n bɛ ka wa a wa wakat bʋgo d na n tɩ karema Matthieu 11 verset 13 d na n bãng n gesa Eli waam bɩ Eli sã n wa d na n tɩ bãngame n ges moa prophète wã yẽ waam bɩ yaa ãna soaba donc d tɩ kelg n ges yeelame tɩ bõe Matthieu 11, naam verset 13. Naam. Car tous les prophètes et la loi ont prophétisé jusqu'à Jean. Alors woto b yeelame tɩ bõe t'a Jésus yeelame yaa tɩ ad nabiyaam dãmbã sẽn loogã wilgame tɩ yɛla na n wa prophète dãmb na n wa la b tagsa b toosa yɛla tɩ n tãaga Jean Anabi Yahya. Et si vous voulez le comprendre, La yãmb sã n dat n bãng yaa c'est lui qui est Élie ada Jean Baptiste la Eli qui devrait venir. N dag n sõm n waa wa yaa a Eli la sẽn da Eli la ninga n da sõm n waa wa tɩ be Malachi sebrã pʋga. Malaki 4 tɩ lak be wilgame tɩ prophète na wata yʋʋra la Eli. Yã pa ne la. Donc wilgame tɩ bõe, a Jésus yeelame tɩ bõe, ad Eli la ninga n da sõm n wa yaa, ad yaa yẽla annabi Yahya, yẽla Jean Baptiste. Donc tõnd bãnga Kiristã yaa soaba, tõnd bãnga Eli me sẽn yaa soaba, tõnd bãnga tɩ Eli wa a reega yʋʋra to tɩ boond t'a Jean Baptiste, annabi Yahya. Moasã a sokra tɩ n kell wɛ: "Es-tu le prophète?" Fo la nabiyaamã bɩ, fo la nabiyaam ning n sõm n waa wa bɩ? T'a leoke tɩ ayo. Moasã wa yaa d sok yaa taab n gese ãn la nabiyaamã moasã. Bala neb a tãab la sẽn da sõm n wa wã: a Eli, a Jésus ne prophète nabiyaamã. Bon, tõnd bãnga neb a yiibã waame. A Mohamad bõndo, a prophète mosã sõm n waa yaoolmã mosã yaa ãna soaba? Yaa ãna? Chrétien bee ka na n leok bɩ? Chrétien beeme a wa reeg micro tɩ yaa yãmb ne kẽem dãmb la y yapa la y kamba ya pa ne la. Donc wilgame tɩ bõe, neb a tãab n da sõm n wa tɩ Juif rãmbã mi, Yahud dãmbã ra mi: yaa Kristi, yaa Eli tɩ boond tɩ anabi Yahya, la prophète nabiyaamã. Ya pa ne la. Donc a Kirist waame, yẽ loogame. A bõe, Eli me waam, yẽ me loogame. A Mohamad me la sẽn n wa yaoolmã. Tɩ prophète la ninga sẽn sõm n da wa wa yaa Mohamad. Yẽ ned ka tõe n yik bõn-kãng, ned ka be n tõe n yik bõn-kãng. Prophète la ninga sẽn da sõm n wa tɩ Juif rãmbã rag n gũudẽ wã yaa Mohamad sallallahu alaihi wasallam. La pa tɩ sak woto wɛ. Wã sok ba prophète yaa ãna la b na tɩ yetɩ no, tɩ yaa Jésus yaa ayɛ n sõm neb a tã yeta Jésus, a Eli, la prophète. Fo tɩ no, yaa Jésus yaa ayɛ maan sugr wɛ da gaam tõnd wɛ. Tõnd me sẽn kẽ école la yaa tõnd maana commentaire composé, tõnd maana synthèse rãmb wɛ bɩ bõe, a gaam tõnd dɛ. Wa wilg tõnd yaa ãn la prophète sẽn da sõm n wa dernière position, da sõm n waa yaoolmã, yaa nabiyaam ning da sõm n waa yaoolmã, yaa ãna soaba? Wa wilg tõndo, wa wilg tõnd prophète sẽn da sõm n wa yaoolmã yaa ãna soaba, yaa ãna soaba da sõm n wa wa? Ya pa ne sɩda. Donc Jean 14 verset 16. Donc d na tɩ karema verset to n kelg n gese a Jésus yeela be tɩ bõe yɛsa. Jean 14, Naam. au verset 16. Si vous m'aimez, Wẽnnaam t'a Jésus yeelame yaa yãmb sã n nonga maam yaa, gardez alors mes commandements. Bɩ gad-y mam goamã, reeg-y mam goamã. Et moi, Bãng yaa yãmb sãn deeg mam goamã yaa, je prierai le Père, m na n pʋʋsa Wẽnnaam yaa, et il vous donnera quelqu'un d'autre pour vous aider. A m na n pʋʋsa Wẽnnaam t'a tʋms ned a to t'a wa sõng yãmb. A yeelame tɩ ned a to la. Bon, mam me sã n gom n yit m zakẽ wã yetɩ m loodame la ned a to n na n wa. Tɩ yãmb tõe n wa zĩ n gũuda zĩnã bɩ malɛka bɩ sɩɩg-sõngo la bãmb na sã n sok b la tɩ ned a to wã n sõm wa yaa ãna soaba? Bɩ yaa sɩɩg-sõnga. Ivoirien qui va te se dɔyi yãmb pa ne la. A yeelame yaa mam na n pʋʋsa Wẽnnaam tɩ a tʋms ned a to t'a wa mam loogr poore n wa sõng yãmba. Yã pa ne. Nin-kãng soabã me la Juif rãmbã sẽn dag n gũudã tɩ boond tɩ prophète. Yã pa ne nabiyaamã yaa vẽenega n kɩɩsda bɩ a waka n kɩɩsda bɩ a wa yãnes taoora ka. Yã pa ne. Donc yaa yɛl la yaa vẽenega. Donc kɩta tɩ fo sã yaa lislaamã, pʋʋs Wẽnnaam bark ne Wẽnnaam maan fo segl sõngo tɩ fo be dĩinã pʋga. Pʋʋs Wẽnnaam bark ne Wẽnnaam maan fo segl sõngo tɩ fo yaa lislaamã, fo sak lislaoongã. Modg n zãms fo dĩinã sõma n bãnge tɩ yaa segl sõngo. La bas tɩ neb wa gaam fo ye. Fo sẽn be dĩin la ninga pʋga, pʋʋs Wẽnnaam barka. Ka nebã fãa la Wẽnnaam na n maan segl sõng kãngẽ. Tõnd sẽn karemd verset rãmbã yaa yãmb pa get tɩ yaa vẽeneg sɩda. La neb n karem tɩ yaa libsg neb wa tɩ b ket n ka fasem ne. Fo me sã n rat n fasme n na n tɩ soke la be tɩ non, sɩ wẽng n be ne fo, sãn ka fo wa tɩ pʋʋs tɩ sɩ wẽngã yi, sɩ wẽngã rat n kẽe fo a tɩ fo me lebg n basɛ. Sãn ka rẽ yaa gomda la yaa vẽenega la neb a tãag sõm n wa t'a yiibã tõnd miime t'a yembr kelle. Est fo sãn ka fo n dat n bas tɩ b gaam fo, b le tɩ n gaam fo, ka tɩ n gaam fo wɛ. Le paasre verset wã tõnd karem yaoolmã, Jean 14 16, yeelame tɩ wɛ tɩ yẽ na n pʋʋsa Jésus yeela t'a na n pʋʋsa Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam tʋms ned a to t'a wa. A tʋms ned a tota wa. Donc gom bãmba yaa gom sẽn yaa vẽenega tɩ be Biiblã pʋga tɩ fo me sã n lislaam n kelgd yã fo sũurã noomam bala fo mi fo be sɩd pʋga fo mi tɩ fo sẽn be dĩin la ninga wã yaa dĩin sẽn yaa sɩd dĩinã yaa dĩin sẽn yaa sɩd dĩinã yaa dĩin sẽn yaa vẽenega libsg ka be pʋgẽ wã ye. Donc yẽ kɩ tɩ fo sã n lislaam bɩ modg n zãms fo dĩinã n bãnge modg n karem dĩinã n bãnge n fasem dĩinã sõma tɩ neb ra wa gaam fo ye bala moasã wa lebg réseaux sociaux rãmb wakato aya tɩ nebã gaam taaba nebã gaam taaba n zãm baood yɛl n dognd lislaoongã dat n sãam lislaoongã yʋʋre n baood yɛl n dognd nabiyaamã dat n sãam nabiyaamã yʋʋre la fo sã n zãms f dĩinã n bãnge b sã wa gomda fo zoe miime tɩ bãmba rãmbã yaa n dat n gaame la fo sãn ka mis dĩinã fo sãn ka karem dĩinã n bãnge fo yaa zɩta a ya wa gaam fo tɩ a fo ne wa rɩk vɩɩmã kõ Jésus t'a Jésus yaa Wẽnd n dɩk yĩnga a sẽn wa tẽngõngã zugu t'a zɩɩmã raage tɩ fo na n paam fãagre fo sãn wata n dɩk fo vɩɩmã kõ Jésus bala ayɛ fo na n paama arzãn tɩ fo me yɩ tɩ a ad wakata nuwã pʋʋsg meng rag n ka naana dɛ fo yɩ tɛɛ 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 n tẽngẽ a beene wã nao wã moɛ ãn tɩ ta be yaa yik fa yir n pʋʋse beene ka kaool kaool woto wɛ sãn dat f tẽngẽ sãn dat f ra tẽngẽ sãn wa tẽng rarmẽ yaa tɩ toor kɛgba soadmã puka a yaa noog wɛ yã ne la yõ yaa fo yik tẽngre fa giri 5 heures du matin n na fo loog misrã wã baa yaa waoodo n na fo loog n tɩ pʋʋse ãn n ka rat naana. Donc b sã wa yel fo tɩ Wẽnnaam dɩka yĩngẽ wa fo mengã rɩk f yam n tags n gese Wẽnnaam soab la ninga naana saasa la tẽnga n na n dɩk yĩnga n wa pag pʋgẽ tɩ b roga rɩk f yam n tags n gese est ce que yõ sakdame tɩ fo yetɩ soab ninga sẽn naana saasa la tẽngã rɩka yĩnga n wa d maam Mariam pʋgẽ wã t'a rɩk pʋga kiuugã wɛ yãmb la sẽn mi pag pʋgẽ yaa alhaal la ninga la pipi pʋga yaa gilgd n wʋbdẽ n data woto bɩ ka woto pʋg-sɩdbã la sẽn gom ne wã tɩ b yetɩ yaa ad yaa Wẽnnaam n be pʋgẽ wã réclamd bõe bʋʋ nemdo maa suk fo pag sãn tar pʋgã yaa yetɩ fo yĩn tɩ ra suk n wa tɩ biigã rata suk a Mari me rag n yɩ n gomda woto wa a Josɛf a wudg n tɩ ra suk n wa tɩ Wẽnnaam data suk n yũ yaa woto wɛ est ce que yãmb geta sakdame ma a Mari tẽ wa zĩm tɩ be n data sãn wɩɩsẽ wã be t'a a Mari yetɩ a Josɛf rɩk weefa wudgi dẽng alimentation wã tɩ ra dɩ ne sãn wɩɩsẽ wa tɩ Wẽnnaam data sãn wɩɩsẽ wã be yãmb me yaa n ges yaa est ce que sakdame bon tɩ yẽ pa seke t'a wa roge n yi n yaa bi-pɛɛlgã yãmb fãa la sã mi bi-pɛɛlgã yaa soaba a sãada kursẽ a rʋʋta kursẽ ka woto est ce que yãmb tõe n tagsa minita yembre tɩ soab ninga sẽn naana saasa la tẽnga n wa n sag bõe kʋɩ-kʋɩt wã pʋga n dʋʋt n la a sãada tɩ b yẽesdẽ est ce que sakra ne yam soaba tags n gese wɛ soab ninga sẽn naana saasa la tẽnga na n dɩk yĩnga n wa roge n dʋʋt n la a sãada tɩ b yẽesdẽ sãn ka bok wõn peke yãmb me n gesa est sakdame. Donc yɛl n be tɩ fo meng sãn dɩk f yam n tags n gese ba wa n gaam fo yet fo wa fo menga mimba tɩ ka wa ka sɩde sãn ka rɩɩb la rat n dẽng tɩ bao ka ne la tɩ yõsg yẽnda fo sãn tɩ dak Luk de wã b yetɩ Wẽnnaam sẽn wa n doga rasmã niiraare tɩ b yiisa a taoorã n kẽesa bãongo bon mam pa mi wa zam la ninga n kẽesa Wẽnnaam bãongã yẽ est ce yẽ na paama arzãna wã gad Wẽnnaam taoor n kẽesd bãong yaa rao meng dɛ. Luc 2, 21. Ok. Le huitième jour auquel l'enfant devrait être circoncis étant arrivé, on lui donna le nom de Jésus. Ala rasmã niira rab sẽn da sõm n kẽesa daan kãng la b sõm n kẽesa Zeezi bãongo tɩ b kẽesa bãongo la b kõ a yʋʋra a Jésus a wa zãma yaa geer dɛ bon imagine sã yaa fo la wa zãma fo gad taoorã n dat n kẽes bãongã. Tɩ b soka n yee ãnna võng la fo ãnna taoor la fo n dat n wõrga tɩ f ad yaa Wẽnnaam taoor la m dat n wõrga ese b pa sõm n sũ yõ pɛk sɩda a yõ fo sãn ka sũy pɛka fo mengã sãn dɩk zugã n tag tɩ f ming tɩ ka sakde Wẽnnaam la b na n kẽes bõng n maana saasa la tẽngã yaa yɛl soalmã tɩ fo yẽ neb sẽn be rũndã ka yetɩ b yaa intellectuel dãmba n wa yetɩ sẽn wa sakd yɛl-kãnga tɩ Wẽnnaam waa tẽngã wã zugu tɩ b kẽesa bõngo. Donc yẽ kɩ tɩ fo sã yaa lislaamã wallahi pʋʋs Wẽnnaam barka neemã ka be sẽn yɩɩd yõ ye neemã ka be sẽn bɩ yɩɩd lislaoongã ye. Donc yaa yẽ kɩ tɩ bõe tõnd sã n wilgd lislaoongã neemã zabda neb wa tõnd sã n wilgd lislaoongã neemã la d karemd Biibla wilgd lislaoongã be Biibla pʋgã yaa zabda neba alors que yaa bãmb n kõ tõnd Biibl dãmbã la yãmb kambã école fãa yãmb kẽesme ra ka école ka bãmb wat n pɩt yʋʋm fãa wat n pɩta baa kamb ra ka école tõnd da be école publique rãmba ra wat yʋʋm fãa wat n pɩta Biibl dãmbã yãmb pʋɩme tɩ b maag yãmb pa pʋɩ tɩ b karem la a tõnd karemda tɩ b yet tɩ b kẽesa Wẽnnaam bõngo la tɩ dã n yetɩ woto tɩ yãmb zabdẽ a bõe la yãmb zabd yãmb pa kõ yetɩ b karem la gafrãmã yãmb sẽn pʋɩ wa yaa tɩ b ree tɩ Wẽnnaam gafa yaa yãmb pa kõ yetɩ b kareme. Voilà, donc tɩ tam tɩ bõe lislaoongã yaa dĩin yɩlenga fãa lislaam yɩ pʋʋs Wẽnnaam barka neb n dat n sãam lislaoongã yʋʋre dat n sãam lislaoongã t'a yaa woto la woto la woto tɩ sãna me puk rũndã tɩ bãmb yaa kemit rãmba yãmb pa mi yãmb sã n wʋmd b goame kemi tɩ bãmb yeela tɩ wa tɩ b lebg n leb yaab rãmbã dĩinã pʋga tɩ la bõe wẽmda yaa laarb rãmb dĩinã chrétien yaa nasaar dãmb dĩinã tɩ tõnd ninsablsã dĩinã la bõe tẽn kuga kʋʋbo tɩ d wa tɩ lebg n leb yaab rãmbã dĩinã pʋga yãmb pa ne la. Donc bon, fo mengã sã wa yaa ninsablgã n gom gãn-kãnga wala fo sã yaa moaag n gom gãn-kãnga yaa fo mengã reng n paooga tõnd yaab rãmbã wa bala lislaoongã wakat tɩ tõnd yaab rãmbã meng ges tɩ lislaoongã yaa sõma tɩ b tuub n kẽ dĩinã pʋga. Donc fo yamã n yɩɩd bãmb mosã wa fo yamã yɩɩda bõe naabã rurg rãmb la bãmb yẽ lislaoongã tɩ yaa neemã tɩ bãmb tuub n kẽ dĩinã pʋgẽ wa naabã karf rãmb fo yamã yɩɩdb lame. Question. Bɩ bãmb pa yaab rãmba fo wa rog zaam n ka yetɩ bãmb yamã ka ta ye tɩ laarbã wa n belg bãmb wa belga tɩ b kẽ moẽmdã pʋga yãmb yẽ laarb ka wa n tõnd mooka wa yetɩ ned kẽ lislaoongã pʋga laarb ka wa ka wa yaa tõnd n tall dĩinã wa ka yaa yaasa commerçant ma wẽne dĩinã ka tɩ tõnd tara livre dãmb sẽn wilg tɩ lislaoongã meng rẽnga tõnd mooga tõnd moosa menga lislaoongã meng rẽnga tõnd moosa Burkina ka la nebã ka mi kem yɛr kem b pa mi kɔa yẽ kɩ tɩ mam kõt vẽenegã wakat f yike ned sã wa yetɩ d wa tɩ lebg n leb yaab rãmb dĩin pʋga tɩ wa tɩ lebg n leb kemitis n pʋgẽ yaa nebã yiibu soit yaa ned n ka mi kemitã sẽn yaa soaba ka mi kemitã dĩinã sẽn yaa soaba yẽ yaa yembo maa yaa ned tɩ b yaoola ligdi tɩ yẽ me yit n gomd n tʋʋd dĩin dãmbã n tʋʋd nabiyaamã n paoogd nabiyaamã n dat n zãng lislaoongã yaa nebã yiib bala n tẽ yɩ kemit a pa ne la. Bon, y na n dɩka bilgr wɛ wala yãmb sẽn yetɩ wa tɩ lebg n leb yaab rãmbã dĩinã pʋgã yaa tɩ wa tɩ lebg n tɩ kabsd yaab rãmb dat y maana wãna y tũud tẽn kuga yaa. Bon, y dɩk tõnd yamã n tags bilfu y dɩke tõnd yamã tɩ tags ne taab bilfu tɩ d gese fo sã wa yetɩ wa tɩ lebg n tɩg n kabsd ned yaa tɩ yẽ n pẽ Wẽnnaam tɩ yẽ na n deeg fo pʋʋsgã n taas Wẽnnaam yaa wilga tɩ yẽ sõog fo wɛ ka woto la mam sã tagsd n tɩ morã n yãsã morã tẽ n pʋʋsame tɩ mam yella manege a tẽ n kosa Wẽnnaam mam yella manege mam dat n yeelame tɩ morã a sõog maam wɛ ka woto la la mam sã wa yetɩ tẽn kugrã maa yaaba n tẽ n pẽ Wẽnd tẽ tɩ mam yella manege wilgame tɩ yẽ a yɩɩda maam bãngr wɛɛngẽ a yɩɩda maam yam wɛɛngẽ a yɩɩda maam bõe yɩlg n wɛɛngẽ a yɩɩda maam yɛla fãa gil-kɛpɩ pʋga yaa woto bɩ ka woto. Est ce que yãmb yãsã gẽeng sãn ta yãna ka yãmb na n yeelame t'a bõ gẽenga fo yaa gẽenga bɩ maan fatiya kos Wẽnnaam n kõdo yãmb na n yeela gẽenga woto bala yãmb sẽn ges gẽenga a yamã meng reng ka ta ye ka woto la a yamã ka ta a le yãsã ne fu-rẽgdo a yɛla menga yãmb geta a zugã yaa tok-tok yãmb pa tẽ wa yetɩ gẽengã kos yãmb maan doaag n kõ yãmb yãmb pa ne la fo sã wa yetɩ ned n na n kos n kõ fo maana n maan fo doaaga wilga tɩ yẽ sõog fo aya yɛl ka be wɛ yãmb yeelame tɩ tũ yaab rãmba a tõnd me la sẽn karem histoire mi histoire tɩ yaab rãmbã me ket tɩ tõnd sõsd nebã wɛ d na n yãka yɛla wãn bala n togs yãmb tɩ kelge d dãng n yãls tẽn-kugã zĩigã wã tẽn-kugã. N pa mi yãmb sã n wʋmda tɩ gomdã tãnsoben-dãmbã, ãn n be ka mi tãnsoben-dãmbã histoire? Ãn n be ka saam-dãmbã, ãn n be ka mi tãnsoben-dãmbã histoire? B ra yaa bõe? Tãnsob-dãmbã ra tara yaab rãmba a yiibu, a sõm kɛt ne sõm mɛta. Bãmb tʋʋmde n boond tãnsoben-dãmbã yaa bõe? Mosã yeel tɩ bõe? Wɩbg rɩt n pãngẽ. Bãmb sã n yiki bãmb tʋʋmde yaa b yik yibeoogẽ n bob wʋk b tãpa n gilgd n wẽ tẽmsã n deesdẽ, n wʋkd nebã rũmsi la wʋkd nebã arzɛka. Yẽ la n pʋd tɩ tãnsoben-dãmba yaa tʋʋm la woto. B boonda yẽ rũndã tɩ bõe? Ned sã n tʋʋm woto, yaa yik n tɩ wẽ tẽng n deeg arzɛk, n deeg pagba, n dig tẽngã tɩ b yiki tɩ yãmb deeg tẽngã n sooge woto la tãnsoben-dãmbã la b tʋmda. B boonda yẽ rũndã tɩ bõe? Leke wɛ n tʋmd b yɛm lang rũndã a boond b la tɩ bõe? Yãmb yeesdame la yẽ kɩ tɩ tero wã yaa b boond la ne moog tɩ bõe? Tãnsoben soolse. Yãmb daka wʋm yã, tãnsoben soolse. Bala yaa b tʋʋmã wẽnda taaba, yaa même chose. Bɔn wala neb sẽn da tʋm woto tɩ fo yetɩ wa tɩ tẽng tɩ bãmb n pẽ wẽnde, wa tɩ tẽngã tɩ dɩk bãmb n kotẽ tɩ bãmb taasa tõnd pʋʋsgã wẽnde. Est ce que yãmb, bon, mam pa mi tõnd n tagsã to-to kɔa. Bãmb tʋʋmda ra yaa woto tɩ bãmb me sãn da na n yiki, yaa tẽn-kug la b kota tɩ kõn-kugã kõt b pãnga tɩ b gilgd n wẽ tẽmsã lebg yaa Burkina Faso ka dɛ, ka yetɩ yaa tẽngã to dɛ, wala kuri tẽng rãmb tõe n yiki wala bõe t'a sobdãmbã sãn be wa kuri tẽngã, b yikrame n wa wala bõe tẽng sãn be wala noosẽ tɩ wata n wẽ noosẽ dãmb wʋk noosẽ dãmbã bõne bõna bioka arzɛka lebg n looge la b kell yãk sãnda armée tɩ b kell installe tɩ yaa bãmb tẽnga la yaa bõe. Ne pẽng la wa tʋmda tẽn-kugã pãng la woto. Donc tẽn-kugã n dag n sõngd tɩ b tʋm bãmba. Bon, tɩ fo yetɩ bãmb wa tɩ tẽngã tɩ tũ tẽn-kugã, tẽn-kugã la ninga n sõng bãmba wa tɩ b lebg n wẽga tõnd bõe, tõnd yaab rãmbã taaba. Fo yetɩ bãmb bas Wẽnnaam tũub, bãmb bas tũ Wẽnnaam directe la n wa tɩ tũ tẽn-kugã. Yãmb na n maana woto. B sãn da na b sãn na yãmb sãn da tɩ tõnd tũ tẽn-kugã, tẽn-kugã me sãn da tɩ tõnd tũb yaa b ra kõ b ra tɩ bãmb kõ pãnga tɩ b lebg n tɩg n wõr nebã taab n be Burkina ka n deeg b tẽmsã yaa aye. B ra tẽngda nasaar tẽng tɩ wõr nasaar dãmbã n deeg wa nasaar dãmbã tẽmsã wa ne tõnd bãngda tɩ b sɩd tara pãnga, b sɩd bee ne tõndo. Bon, tɩ bãmb tar pãng n tõe n kõ tõnd neba, tõnd yaab rãmb pãnga tɩ b tẽng tɩ wõr tẽmsã taab n deege tɩ yãmb be tɩ wa tɩ pʋʋg tẽn-kugã yɛl ka be wa la yɛlla zĩig n paasd yiibã mosã yaa nasaarã wa ee kelg tẽn-kugã na n tʋm tʋʋm ninga. Tẽn-kug la nis sẽn da sõngd b yaab rãmba tɩ b kẽnd n wẽed nimsã la wẽedsã mog n ban deed b tẽmsã n sõng tãnsob dãmb tɩ wẽed ninsabla sãn deeg b tẽmsã. Nasaarã wa yaa tõnd ka bãng tẽn-kugã n tẽng zĩiga ninga dɛ. Yã la b botɩ esclave de salon. Yãmb yãmb yɩ wʋm naabã yɩ be tɩ esclave de salon. Esclave de salon yaa bõe? Nasaarã wa tõnd ka bãng tẽn-kugã n zoe tẽng zĩiga ninga dɛ, a zoe n tɩ solgame ba nasaarã t'a yõg tõnd yaab rãmbã loog nasaar tẽngã tɩ tʋm yagemsã pa tɛk woto dɛ. Tẽn-kug meng sãnda meng tũume n tẽng nasaar tẽnga. Tẽn-kug sãnda meng tũume n tẽng nasaar tẽnga. Yãmb sã tẽng Paris, yaa Paris tara musée be tɩ tẽn-kugã be be nasaar tõnd ninsabl sã tẽn-kugã be be tɩ malg b pag vitre woto tɩ nasaar dãmbã kam wat n likd n getẽ tourisme wɛ. Tẽn-kug sãnda meng gesem tɩ Burkina yaa tʋʋlgo tɩ bãmb kong tũu tẽng nasaar tẽnga. Yãmb yetɩ bãmb bas Wẽnnaam tũubu la m wa tɩ tɩ tõ tẽn-kug bãmba. Ayayaya, b trahi la tõnd wɛ. Traître. Ah, ya traître dãmb wɛ ne tẽn-kug n trahi tõndo n mib tõnd histoire. Tẽn-kugã ra be ka n sõngd bõe tãnsoben dãmba n sõng naabã ubdã tɩ b wẽ n deeg ninsabla sã tõnd ninsabla sã tẽmse baa tõnd sẽn be ka waoogd ka yaa tɩ naabã ubdãmb n wẽ ne tẽn-kug pãngã wa be ka wɛ tɩ tõnd wa be ka wɛ tɩ nasaarã wa tɩ tẽn-kugã maana wãna a ka tõog n na n sõng tõnd yaab rãmbã n zab ne nasaara wa yẽ yaa yembo a le tũu nasaarã meng n loog nasaar tẽngã. Ah, c'est doyen. A sãn da meng yeelame tɩ ka wa yaa wĩntu wĩntu wa yaa wʋsgo tɩ b tũ n looge pa tã n bas Wẽnnaam tɩ non tɩ lebg leb yaab rãmbã dĩinã pʋga tɩ dĩinã wã lebs tõnd poorẽ. Bon, tõnd Africain bã meng sasa ninga pa yɩb sokdame n getẽ. Et puis yib n gomd woto meng yaa neb yetɩ bãmb yaa intellectuel dãmba, yaa neb n maana wãna yetɩ bãmb yaa intellectuel dãmba, m karemame fẽe nina meng t'a tar doctorat, karema n tẽng université tag doctorat rãmba la a ket n yetɩ wa tɩ lebg tɩ tũ tẽn-kuga yaa tẽn-kug bʋ la fo n dat tɩ tõnd tɩ tũã n be n zoe nong sãnda la sẽn zoe loota n da tẽngã wa kɩta be rũndã meng la n ka wa dɛ sãnda kaad n wa meng wɛ tẽn-kug sãnda meng kaad n wa ye a yãmb na n basa wẽn tũub la tɩ tẽn-kuga yãmb yãkr la pa modg la n kɩ tɩ bãmb sã n bool nebã tɩ wa tɩ b lebg tɩ tẽn-kuga la yaab rãmba yaa nebã pa kelgde n kelgdbã me yaa bõe yaa neb rĩng sẽn da be b dĩinã pʋga ka fasem dĩinã baa fɩ bãmb me yɩg n tɩg n kẽ a yaa tɩ lebg n maanam fẽebo yaa baaba rãmb fẽe yãmb sã n ges Facebook wã moa yãmb na mikame tɩ ma-rãmbã sẽn zoe fẽwã mengã t'a tõnne ma-rãmbã sẽn zoe fẽwã t'a tõnne ay la yẽ ka yeel tõnd tɩ baa fɩ wa yãmb bee nong pʋg bala la yãmb sã n data sɩda yãmb pa tẽ wa tɩ tõnd wa tɩ lebga tɩ tũ tẽn-kuga tɩ tũ yaab rãmb tɩ yaab rãmb sãna me la a tũ nasaarã n looga tũ nasaar dãmbã n looga a wa yaa tʋʋlgo arzɛka ka be ka gaaga woto gaaba tẽn-kuga woto n tall b n loog sãnda woto yãmb pa ne la sãn tɩ non laarba wa n modga tõnd n kẽes dĩinã pʋga ned ka be ka n tõe n wilg tõnd tɩ laarb n wa n modg tõnd yaab rãmbã n kẽes dĩinã ka ye yẽ soabã n maan n ka roga ye tɩ laarba wa Burkina ka wa modg tõnd yaab rãmbã tɩ b kẽ dĩinã pʋga yẽ soab maan n ka roga ye yãmb pa ne la yel-soalmã yãmb sã n lebga tẽng bã yaa yemda wakata yaa a wilga tõnd tɩ bãe ninsabr bõnda laarb rãmbã ne nasaar-dãmbã ra wata Afrika yaa wat n daar yemsa wa la yãmb mi a sẽn dat ligd la ninga n daar yemsa n tekd n deegd yemsa ãna mi ya bũmb la ninga fo pase le micro la ned na ne loke yaa bõe la n dat n daar tõnd yaab rãmbã ka wa n loogd nasaar tẽngã esclavage aye yãmb sã n yetɩ yãmb ka mi n na n diga yãmb fãa koe yaa bõe la b ra tara wat n daar tõnd yaab rãmbã loogr nasaar dãmbã ne laab rãmbã sãn da wa yaa b ra tara yɛla n wat n maana wãna fo dole le micro gala n wat n maana wãna a wata ne yãmb yãmb menga yaa yel-soalem kɔa a yel-soalmã tõnd tɩ manga yaa bõe la nasaar dãmbã sẽn da tara ne laab rãmbã wa n tall n dat tõnd yaab rãmbã n loog nasaar tẽngã ok. Allô? Oui, Kibari. Soir. Nasoma. Ça va. Ok. C'est bon. Tu me regardes. Yam yure. Ah, c'est Tao Soumaïla. Sumaila. Yam ya din bogo. Moi, je suis musulman. Musulman. Ok. Yam wo masokra wa. Ta sokra men geya. La ra mani ya bonno ni nasa da mahan wa kawaya. Wana mana wana nyoko ton ma yem saya. Ya mai la ra tara. Ndar ya bramman taran logo. Il y a miroir, il y a sucre, il y a biscuit. Ok. A wẽnda tɩ yaa miroir dãmba, biscuit dãmba, ne bõe? Sucre. Ne sucre la bõe? Ãn sigare ne bõe yaa? Ãn ne rãam. Baa bõe? Ne fu-gobse. Eh, fu-gobse. Avec du thé. Ah, ne tɩ fãa. Subhanallah. Ba me ga provoquer dal. Wallahi gese dɛ nebã na n dɩk tõnd n koose n tek n dee bõe miroir dãmba yaa bũmb yaa histoire tɩ nebã fãa mi yɛl ka la bũmb sẽn solg ye wa maa tɩ rɩka bõe tɩ yãnda livra wĩndgã be yamsem fãa tall n daame yamsem wa taa yẽnd naaba tɩ a naaba tõnd data yems koabga yems kobsi bõ tõnd tara miroir piiga bõndo yamsem saka yembre ne bõe ne rãam divin wã wɛ tɩ la tõnd ka mi divin baa kʋsg ma wiiga donc wã ne divin a tɩ naam me rea n dogla a fauteuil zugu a yikd n fõore la kɩ tɩ b yik tɩ n yika woto naam tɩ n yika woto tɩ bõn yemsã ka be yems ka be n na n toog tɩ looge t'a yik n yiisa a soda tẽng wa tẽngã to tɩ wa tõnd sẽn be bõe noosã ka wa yikdame tẽng wala naaba tõ sãn be wala bõndo sãaba tẽngã tɩ wẽnna kãngã n yõga neba tɩ n yõga neb kobsi neb tusri wa t'a yetɩ wala waame tɩ la reega miroir dãmb la a yamsem la. Tɩ bãmba sẽb ne sɛnse tall n looge b na n tɩ tʋm Ameriki la b tɩ tʋm laarab tẽmse. Dans les plantations. Tɩ ko tɩ fo yetɩ mam wa tɩ tũ yaab rãmbã. Canada. Neb sẽn na n dɩk fo n koos n tek n dee yamsem, fo yaab rãmb n tek n dee yamsem, tek n dee bõe divin n yũ la b tʋms yãmb tɩ yãmb looge. Yẽ tɩ m hũni sɩngrã yaa fo sã n wa yetɩ wa tɩ b tɩg n dɩk ned sẽn na n kos Wẽnd n kõ fo tɩ yõsã wa pẽe Wẽnd yaa a tõog sõm n sõog fo wɛ. La ned sã n koos fo, dɩk fo yaab rãmb n koose n tek n dee bõe yamsem, tek n dee bõe miroirse, n tek n dee bõe rãam ne butelle tɩ fo yetɩ non, tɩ laarba dĩinã ka sɩd yaa laarb rãmb dĩinã tɩ la wa tɩ tũ yaab rãmba fo ne wẽn tɩ yõ n koos tõnd yaab rãmbã ne yamsmã la bioogã la vẽ wã a tõe n deega fo pʋʋsg n taas Wẽnde ã yõ la tʋʋm sõng la. Donc mabiisi m sãn-biisi, yõ pa dĩine. Ned sã n wa tɩ yẽ yaa Kemiti, tõnd wilga yãmba yaa neb a yiib bala yaa ned n ka mi Kemita sẽn yaa soaba, a ka mi Kemita dĩinã sẽn yaa soaba maa yaa ned sẽn yaoog ligtã be rezo wã, yẽ me be be n wɩng nebã zutu bala yaa woto bala fo ka tõe n mi yel-kãngã la fo yetɩ wa tɩ b lebga tɩ n pʋg yaab rãmb la kɩɩms wã. Non, c'est pas la peine. Bon, b yõgb rãmbã tek n dee du vin wã yaa ne yagsmã yaa bãmb sã n tɩ be nasaar tẽng yaa ãnnam la bãmb na n kabse n koos bãmba la b na n kabsb yaa ãn la b na n kabse mabiiga b sã n yõk yãmb n koos n dee yãmb yaabã sã n yõk fo n koose tek n dee yamsem yaa maa du vin tɩ fo tẽng tɩ be nasaar tẽng bɩ laarab tẽng n tʋmna yaa fo na n pʋʋse ãn la fo na n pʋʋse fo na n kabsa n koosa fo wa ã. Ah, c'est pas ça. Yaa yɛla tɩ fo me na n dɩk n zuga n tags wʋsgo a fo mima tɩ yõ ka a fɛɛre. Donc kɩta tɩ fo sã yaa lislaam wã, wallahi, pʋʋs Wẽnnaam barka tɩ lislaoongã neemã ka le be n yɩɩd yõ ye, neemã ka be n yɩɩd lislaoongã ye, neemã ka be n le yɩɩd lislaoongã ye. Pʋʋs Wẽnnaam barka ne Wẽnnaam maan fo segl sõng tɩ fo yaa lislaamã na pa ne. Donc kɩtame tɩ bõe lislaoongã yaa dĩin tɩ yãmb pa tɩ a tak dĩinã ye. Yãmb sã n tẽnka bala, yãmb sã n mak bala, yãmb sẽn mik tɩ wa yaa pĩiga sãn ka yãmb lebge, sãn ka yãmb lebge kɩtame tɩ rũndã menga sãnda meng ka le rat n da yaa Kemit. Kemit sãnda menga fa sãn dʋ fo pa ne la fo sok fo dĩinã yaa bʋgo, a ka le rat tɩ yaa Kemite tɩ non. Bon, mam menga pa tolg n le t'a dĩin woto yaa bon, mam menga n dag n yaa mor yaa bon, mam menga rag n be chrétien la pʋgẽ lebga gaama ka tɩ sak n yetɩ yã Kemit yɛsɛ bala mi tɩ sã yẽ sã n pʋd Kemita yoorsa tõnd sẽn na n wa ne yella ninga sãn ka yẽ wudg a pa ne. Jérémie 10 à partir du verset 1er. Naam. Écoutez les paroles de l'Éternel qu'il vous adresse aux maisons d'Israël. Ainsi parle l'Éternel, n'imitez pas les voies des nations et ne craignez pas les signes du ciel, parce que les nations les craignent. Car les coutumes des peuples ne sont que vanité. A pa wʋme a mane la yõ yaa neb me sẽn dag n boonde tɩ b wata b tɩ tũ tẽn-kuga wata b tɩ tũ yaab rãmba tɩ yẽ n tẽ n fãa tõndo. On coupe du bois dans la forêt. La main de l'ouvrier le travaille avec la hache. On coupe du bois dans la forêt. Bon, wala fo sẽn na n tɩ kup bõe tɩ wãagr tɩɩga fo tɩ wa wãaga tɩ weoogẽ wã. La main de l'ouvrier le travaille avec une hache. Wa malg n peesa n digelge. On l'embellit avec de l'argent et de l'or. A tɩ fo yetɩ yẽ na yẽ pẽ wẽnem sã ne na fo rɩk fo pʋʋsg n taas tɩ yẽ taas Wẽnnaam. On le fixe avec des coups et des marteaux. A b na n boola menuisier mame tɩ bame wakata malg n yãs ra wa lʋɛ bala sãn ka sõma sɩbg sõng sã n wa rẽnda a lʋɛ. Pour qu'il ne tremble pas. Na yel n tara miime wa lʋɛ. Ces dieux sont comme des colonnes massives. Ad bãmba rãmba yaa yãmb sẽn ne tɩ tẽn kug tɩ peesra tɩ yaa sẽn doog ne kuga yaa. Et ils ne parlent point. Ad pa gom ne. On les porte. Tɩ n wʋka tɩ koame n wudg menga. On les transporte. Tɩ n tʋka lame n teem tẽnga. Parce qu'ils ne peuvent pas marcher. Bala pa tõe n kẽne wa. Ne les craignez pas. Da yɛɛse tẽn kuga ye. Car ils ne sauraient faire aucun mal. Bala pa tõe n maan baa fɩ. Et ils sont incapables eux-mêmes de se faire du bien. Ad bãmb meng ka tõe n maan b menga sõng ye. Nul n'est semblable à l'Éternel. Ad Wẽnnaam pa tar to ye. Il est grand Ad Wẽnnaam yaa soaba, yaa soab kãsenga. et son nom et sa puissance sont immenses. Wala Wẽnnaam naamã ka tar bõe bilgr ye. Yãmba ne la Wẽnnaam naamã a ka tar bilgr ye. Wallahi, fo sãn bãng dĩinã, bãng Wẽnnaam, sekame, sekame. Fo sãn tɩg n pees raoomã tẽ kugr wa regla tɩ yõ tẽ fãa fo ya bõn bũmba meng reg n ka gom ne bõn a ka tar kara sẽn tõe n kẽne tɩ fo menga yɛl sãn wat tɩ sã bugum sã yõk roogã pʋgã sãn fo rɩka n zoe tɩ yẽ la fo na n tik tɩ yẽ pẽ Wẽnde bõn tɩ nasaadãmbã ne la rãmbã wa tall b n loog nasaar tẽng n tall n voyage b ket n be ka non wa tɩ lebg n peesa taab n tũ tɩ tẽ kuga bal la sɩda. Ah, nebã yet tɩ fo Afrika meng yaa wao tʋʋlg tɩ b den loog nasaar tẽng na tɩ paam waooda kilmã pʋgẽ kẽ tɩ fo ket n yaa tɩ wa tɩ yãas yaoog rãmbã tẽ kuga pʋga mam sugr wɛ. Ah bon, tõnd meng sãn daa logique, bãmb sãn da tõe n maneg tõnd yella yaa b sãn da tõe n maneg tõnd yella. Bon, yãmb yela nasaarã wã maana tõnd colonisation la b ra bee yɛ tɩ nasaarã wã maan tõnd colonisation wã, b ra bee yɛ yaa tɩ nasaarã wã maan tõnd colonisation yõg tõnd yaoog rãmbã n looge. B ra bee yɛ b trahi la tõnd wɛ. Bãmba la tõnd pipi traître dãmba tõnd meng sõm n zab ne pipi pipi wã yaa kemid menga fo sõm n zaba ne tẽn-kuga pipi pipi. Bala b trahi la fo wɛ, yõg fo ya bas yõg fo yaoog rãmb n looge hã la bãmb menga sã n da tũ loog nasaar tẽnga tɩ fo tɩ non wa tɩ tuba bãmb la sɩda bãmb la tõnd yaoog rãmbã dĩinã. Bon. La nasara bãmb beela ba yaa ira yetɩ ya wa beeno bala buĩnga nasara rɩka dɩ kʋtẽn kãnsba sã na n na colonise tõndo bee yã faa fãaga. Donc tɩ nasara regl b na masga meng masã wa yet dẽnã retour aux sources la yẽ yãmb wa be t'a yẽ tõog yãmb bala yẽ maana lebg n dɩk dãngr n tʋme yãmb na n tʋg nasara bala nasara dãngrã me ka t'a africain ma ye. Voilà, nasara gɛa masã yẽ maana n bãngr n tʋm ne bãngre yẽ ka na n tõog yãmbe tɩ lɛg na n bɩg jeune dãmba tɩ retour aux sources la yẽ la wa bãngre wala yã wa Pakistan rũndã la leelame tẽng wã la booda bãngre tɩ la tɩ nucléaire menga. Donc nasara meng yɛɛsda tɩ mam nambã. Donc yãmb yik na n yik ne bãngr n tʋme nasara yɛɛda yãmba nasara yetɩ no yãmb bas la n lebg wa yẽl ning ka tɩ manege. Donc fãa yẽ yaa n tẽed yõ yaa yõ tɩ maneg fo tɩ bʋgo bala tõnd tɩɩm ka tar tõnd yaabã ma ye, tõnd tɩɩm ka tab ye, tõnd yɛl loae ka tab ye. Donc yãmb a échoué pipi yãmb dag n bao yãmb tõog n maan bõna n kõ bẽngo bɩ bõe n fo n paam tɩ yãmb échoué lebgda n wa échec a pʋgẽ ba comprendre quoi. Yãmb la maan tõog n gã ye, yãmb a échoué bɩ yãmb lebg n bao wʋgɔ solution na n tõog n gã ye yẽ la tõnd n dɩk woto wã wala ka tɩ yem tɩ wã ne yãmb la ning wã tõnd sõm n na n fabrikame la d maan yel bɛda n tõog n kõ meng nasa tõog n gã yẽ nasaara wã. Donc yaa woto la ide wã la ide kam ka tɩ n tʋme tɩ yãmb ka kos sɩ tɩ Wẽnnaam yaa yembre la yãmb da zãag me ne lagm n taara ye yẽ bũmb ya vẽenega yãmb sãn zãaga meng ne lagm t'a yãmb kos tɩ Wẽnnaam yaa ye la bãng tɩ bãngrã n tĩ n sõng tõndo ada mi murã yɩ bãngda a murã yɩ bãng bõoda fo n be zĩig ning fo n be dõma ning fo murã bao bãngrã la fo ra tẽend no fo tɩ maan wala mystère bɩ n bõe la wa sõng fo non, yaa bãngrã bao bala nasaara meng bãnga nasaara me tara yaab rãmba bɩ yẽ ka yaab rãmbã yɛla nasaara me tara yaab rãmba yẽ tara tẽn kug n dag n tũud wa la a gɛm tɩ yẽ ka tɩ n maneg yẽna dũni wa ye tɩ nasaara meng bas yɛla na kɩ bẽ bãng bedrã pʋgẽ. Voilà, donc scientifique yɛla recherche re wat ne bãng bɛda. Donc tõnd me sõma n dɩka no-kẽng tãng soaba tõnd me sõma n dɩka no-kẽng sõma n tõog n créer yel-bɛda la créer bõe yɛla n tõnd tɩ n dɩk fabrique wala tõnd sã n maan wala moteur bɩ tõnd créer tõnd maan la bɩ ka tɩ yãmb zã yẽ tɩɩm soab n fabrique moteur yãmb zã yẽame tɩɩm soab n fabrique portable ka be wa. Donc yaa bãngre tɩ tõnd sõm n bao bãngrã meng ka bũmb yaa mystique bɩ yaa bũmb bɩ tʋʋm non, ka nasaara yaa bãngr tʋʋm wala b sã yetɩ wala portable sõma dɩka wã branche ka la branche wã ka n tɩ portable tõog n wilgi ka tɩɩm yelo wa ya bãngr yɛl wala fãa wa bõe ned maan télécom wa ka tɩɩm yelo wa ya bãngr yelle. Donc tõnd sã na n dɩk bãngr n tʋme tõnd yikr tõnd na n tõog nasaara wa la sã leg n be la tõnd lebg retour aux sources tõnd na échoué la yẽ ka tar yɩka bũmb menga tar débat ye yẽ ka tar débat tɩ tõnd na n le yɩka échec yaa ye. Donc tõnd wilga tɩ ned rogla a biiga bõe. A fo na vʋʋso. Voilà, donc la yẽ mika tõnd bara n dog tõnd na yaa na yɛla tõnd me wa tõog n paam bãngr n yɩ bãmba ka wotone tõnd barãmbã rog tõndo n kẽ tõnd école kẽ tõnd école tɩ tõnd kareme n paam bãngre n tõog l wa yel ned beoogo la tõnd sãn tɩ yãnd karemã tɩ yaoog tõnd dɩka tõnd bãngrã n lobe ka tar yõod wa. Donc tõnd me sẽn karem n bãnga tõnd me sõs n dɩka yẽ na n utilise la tõnd bãng tɩ bũinga ka yet ka bũmb ninga tõnd fãa yẽ fãa la sɩde non, la tõnd utilise maa tõnd n mi tɩ yɛl ninga n sɩda na n développe tõnda bɩ tõnd dɩk na n tʋẽ. Voilà, donc tɩ yẽ yaa vẽenega ka tar deba ye tõnd sã na n bao bãngrã menga loe tõnd na n tõog n looga nasaara wa nasaara neem masã tɩ no nebã sãn lebg n bãng masã na n lebg n kɩ bãngr bao pʋgẽ. A ka na n tõog tõonde t'a wa yetɩ no tɩ tõnd lebg le woto kémitisme. Kémitisme ãna wãne? Kémitisme yʋʋra tõnd yaa bʋg n pʋda, tõnd yaa bʋg n pʋd kémitisme yʋʋra sãn sog n gɛ kémita b na yɛl fo tõnd ka mi ye. Yãmb ka mi la yãmb pʋgda bɩ baa wɛ fo na ka mi la f ket n pʋgã tɩ no tɩ kémitisme, kémitisme fo mi n bɩ la yaa bʋg n pʋd kémitisme yʋʋre la yaa bʋg n pʋda. Question. Eh, tɩ yãmb ka mi la yãmb baa yetɩ no tɩ wa tɩ tũ kémitisme wala tũ tɩ yãmb yãmb n pʋg sẽn yaab rãmbã la a yaa bʋg n pʋd kémitisme yʋʋra yaa bʋg n wa n yeel yãmba tɩ kémitisme yʋʋra a wotone yaa a yella a woto yaa a yella a woto yaa. Mam mi yaa yaab la ninga wa. Yaa bɔɔ. Ko wa tõnd n de yaab rãmbã n dee yamsmã wa. Hay. La bãmb n pʋd yʋʋra. Yaa la b zĩnd pʋr yã. Yẽ sãn ka boolo tɩ waa. Ah, donc e bũmb yaa vẽenega yã ne rãmb bɩ bao bãngre la bã yãmb la rẽ wãn yel n ninga wã ka yɛl n tẽ n pa so kɔa wala fo mengã n karem zem fo mengã mi tɩ bãmba ka yɛl n tẽ n maneg ye wala ãdem-bi mengã n tar conscience na yɩl n paam créer yɛla la bũmb a mengã ka le tɩ d yel baa ye kɔa wa ma yɩ wa nasaar-dãmbã yaa b tooga be ne tɩ n kuga yɛla b sã fu ne mem n kẽn ka kos ne yel baa ye meng wa neb yaa philosophe ka kos ne yel baa ye la sã bãngrã pʋgẽ bala ka wa zoe. A ra na tɩ yãmb kõ tõnd vẽenem kémitismã meng yaa ãndame wãne e a sɩnga wẽrɛl-bʋgo yaa ãna n lebg n puka a ra na tɩ d kẽ vẽenem be yaa bon tõnd sã n ges wala tẽm la nins lis-raongã n colonise tɩ yaa tẽm bɛd-bɛda yaa wala tõnd sã n dɩk wala Ɩrã yaa Ɩrã yaa tẽm bʋgẽ n dee tẽ n deem ne Ɩrã a pa développe sɩda tẽm bʋgẽ dat n deem ne Ɩrã la b ra pa lislaam b ra yaa tẽn kug poorẽ bõe vẽenega la b basa b tẽn kugã n lebg lislaambã la fo sã n deem ne rũndã bala b sã na n waa fo bala fo meng sakdame. Neegã pɛg leb n zoe. Turkiya, Turki rã yaa tẽn kug tũud bõe rũndã b lebga lislaam tẽng wɛ. Vẽenega. Tõnd rõnd dãmbã wʋsgã fãa la sã yaa be la tõnd kẽnd n daarẽ wã la tõnd na ka wʋm tɩ bõnd kémita rãmb tigma taa n fãrem dʋrn. Bãmb tẽ n maan drone la. Bãmb ba basda lislaam tẽmsa. N kẽnd n daar. Kẽnd n daar drone dãmbã be wa tɩ wẽ tere wa la yaoola kis moẽem tɩ moẽem na lebsd poorẽ yãmb kẽnd n daar drone da zĩ nengã yaa yɛ yaa kɩb n tẽng la yãmb kẽnd n daarẽ wã la bãmb yaa tẽn ku-koorb la. Ka maana ye. A bũmb yaa ya vẽenega. Wãna kãneg bon yaa ãn wã ne kémita menga a kõ yɩ vẽeneg tɩ kelg. Bɛ est ce que kémit bee kaane a ka wa rɩɩm sʋrã n tɔgɛ kémit bee ka. A bee n bɩ ãn ka be bɩ chrétien ma kolg wa. La kɛm tã aya donc kémitisme a ka dĩin yaa tõnd yaab rãmb dĩin menge ayo ka tõnd yaab rãmb dĩinã a ka dĩin n tar tik rẽmb tɩ n tik n togs yaa woto yaa woto non fo ya zĩ n gom bala fo ya wa tɩ yɛl woto fo yik n gom bala la leelongã dĩinã dĩn n tara dalil dãmba n tara preuve rãmba tɩ leelongã sã n gome a gomda ne dalil n gom ne preuve gom ne tikri la yãmb wã yãmb tara dĩin yaa tɩ yãmb dĩinã n zĩ n gomda n bala la yãmb yãg ne marem n fẽeda wala woto tõnd yaa n gomda tɩ fẽeda tõnd marem bala tõnd yaool n gomda n yɛ sɩd la tõnd gomda n yɛ sɩda tõnd ka yĩnga n tũ yãmba la yɩlam ka wa zĩ n tʋʋnd rẽmba wa ka zẽma wa bala yɩlamba neda responsable neda responsable sã zĩ n tʋʋnd maramba ka zẽma wa sa. Donc tõnd yaa responsable tɩ yãmb tʋʋg tõnd maramba tɩ tõnd yɛn ka tʋʋd yãmb tõnd yɩɩda bãngr n kõt yãmba tɩ yãmb tʋʋg tõnd maramba ka zẽma wa tõnd yaa karem la zãna meng yɩɩda tõnd wa bɩ tɩ wa bãngrã sãn taa yãmb dĩinã wa yãmb n tara dĩinã ka bãngrã nan taa dĩinã ya tɩ yaa lebg maramba la yãmb dɩka utiliser n taa dĩinã ya ka na n zẽma wa neb yaa responsable d ka na n kẽ wa donc tẽngã tɩ bao bãngre wala tɩ fo sã lislaamba bɩ modg n bao bãngre sãn bao bãngr menga fo ka zoet bãmba kɔa wala ka nene wala fãa n tara wa bãngre wa me rɩkame n taasdẽ wẽn zaka rãmba bãmb me miin kɔa wa ne bãmba rãmb sãn segga ka tẽn tõog n kõ vẽngb ye wala yaa b gom bala lebg loog biiga yaa wa be taoora yaa b gom tɩ biiga miin tɩ ay fo yaa sẽn yagda zĩig wa a ka ned na n bɩg tɩ yã fãmda neba y maana neb woto wa tɩ kẽ yãmb yɛl n ka zems la fo meng n tar bãngre ba fo zĩ fo dẽn nega bãngr ned n ka faamd yɩlong nengẽ la fo meng sõm tara bãngre wala na wa kẽ yaa sobsa fo yɛla fo bãngrã bʋa na wa kẽ yaa sobsa be la fo mi sobsa fo zĩ n geta lambo ya tõnd da karemda wa tẽn karem n karem wa long yɛlla to wa gomda Zeezi goambo la fo mi a fo zĩ n geta n bala bala fo me kãng gomga sã n sũno tɩ a ka kõ fo bãngrã sã n kɔa bala sã n yetɩ bikãngã yaa geere fo me zĩ n sĩnd n geta lame ka gomda fo wa mi tɩ a fo tara bãngr to yẽ n ka tare donc rẽm rẽna tɩ fo wã na n taasmã fo menga fo rɛga bãngrã sĩ ya gilli fo rɛga bãngrã kande bãnga kam de bãnga ka fo wã taadẽ wã y zĩ n geta fo a bikãngã paa bãn-kãngã yɛɛne alors que fo me neng bala me rẽg n paas bala kɔa la a wotone donc tõnd sã na n yel lislaamba bɩ n yel lislaamba na tik dalil dãmba la tik preuve rãmba tɩ bala zĩig fãa zĩigã gill fãa lislaongã tara bʋʋm lislaongã ka tar zĩ ba a na n tã n yɛ n yɛɛne wala bal na mika tɩ wa nabiyaam na fãa b yel lislaamba b seg n tũ wẽnnaam daaba. Wala bãmb maan dɩka wa lee-loongã pʋʋsga, bãmb fãa bee Biblã pʋgẽ. Lislaambã fãa bãmb pĩndã, bãmb fãa bee Biblã pʋgẽ. Y sã na n yẽ wa vẽeneg menga, ka baood lak vɛrse meng wa. Y maama rãmb sõnga ka pĩndi. A kẽnda ne mini-jupe bɩ kola bɩ wẽ. Donc y maama rãmb sõng pĩnda normal wala y la n paka. Ya bal poy o do wẽ pʋta fãa sig normal. Yãl y laam wa. A sãn dag n ka le laama, a sag na n sak n pidame. Ra yetɩ non, yõ yaa ne laamba rẽega, tõnd ka sõm n maan, tõnd ka sõm n pid ye. Wala la wilgã tɩ d maama rẽ sõma yaa lislaam tɩ b ra pĩndame, b ra pʋʋsda wẽngã n pʋʋsd wã, b ra ka maan yell n pa sakde wala yell n kɩɩsd Wẽnnaam yɛla, b ka maan ye. Wa rãambã yũuba, b ka maan ye, ka yũud dãambe bala fãa yũ rãmbã, b sɩɩ sõngã me n ka na n zĩnd ne foo. 1 Corinthiens 11, le verset 5. 1 Corinthiens 11 à partir du verset 5. Aha, oustaz. Toute femme, Aha, pag buudã fãa. Aha, pag buudã fãa. au contraire, qui prie n pʋʋsd Wẽnnaam ou qui prophétise, la a taasa Wẽnnaam La koɛɛga, tête non voilée a zugã ka ning voalle, déshonore son chef. a ka waoogda a zu-soabã ye. C'est comme si elle était rasée. La wãna wa n dag põnga zugã. Car Bala si une femme n'est pas voilée, pag sãn ka lura zugã, qu'elle se coupe aussi les cheveux. la y wãda zugã wa. Or, Aha, la mikame. s'il est honteux pour une femme d'avoir les cheveux La mikame. coupés A mikame tɩ sã n yãnd n kõ pag tɩ a wʋsda zugu ou d'être rasée, bɩ a kofa zugu, qu'elle se voile. Bɩ a ning voalle. Verset 13. Ok, laisse ça. Jugez-vous en même. Ok, donc wilga zikãng vẽenega tɩ b yel tɩ pagã maana wãna a zura zugu ka verset sɩda tõnd ka kõ verset. Non. Tõnd yaa n gomdame n wa tʋ ne marem la d zoe loogã ye. Non, bãngr yaa. Bãngr ka to yãmb sã ne ned sẽn tʋʋda, yaa zugã yaa vɩɩgo. Zugã sã n yaa vɩɩgo, yaa tʋʋb bala. Koko vɩɩgo, yãmb sã n dɩk ko-gõgmã sã n pid biisr yaa. Yãmb sã n wẽne yaa põ, põ, põ. Yãmb sã n zuk tãndã n basɛ, yaa wɛw, wɛw, wɛw. Yãmb ne la, yaa woto, bismillah. Donc y wʋm yaa vẽenega kõn-kõ vɩɩgo a maana bʋʋre, kõn-kõng n pidi bʋʋr ka ye. Donc ned sã n kẽnd n yaa tar bãngr yaa mengã a saage, ned sã n tar bãng sõma yɩ saase ka leb n tɩ yẽ fẽnd ne maramba bɩ a tʋʋd yaar ye. Wala la kemdismã b neb n ka tar bãngre, yaa b na n yi, yaa b tee makr wa n tʋʋsdẽ la b tʋʋg nabiyaam. Yãmb sã n ne woto lɩlame na n bas lee-raoongã we tɩ ba be vẽenem yɩ bãngrã wã tɩ yãmb meng ka karem, yãmb dĩinã n bãng yẽl baa ye, yãmb yẽ yẽ yɩg n kẽ wa tagsɩ bala. Donc wilgam tɩ dĩin ka sõma yɩk n kẽood bala n ka me n yel baa ye võore ayo baa lee-raoongã dĩinã fãa na n bãng lee-raoongã yẽ fãa bãng lee-raoongã ne adila rãmba, preuve rãmba, dalil dãmba. Wẽnnaam meng wilga ne woto tɩ fo maan woto, Wẽnnaam yel ne woto tɩ fo maand woto. Ka neb la fo na wʋm na n pʋgã bala fãa na n pʋg nebã meng yaa nebã ka yembro, nebã yɛm tags ka yembro, nebã goamã ka yembro wa mika fãa tara yɛm tags n tʋm ne wa. Donc fãa n dɩk t'a yɛm tags n tʋme, tõe meng la wa pãba taab kãngã bãnge la tõe na n tik zĩ yãng n ges n get direction yãnga tɩ fãa na yɩ mem sore len kɩ tɩ wa lee-raoongã dĩinã sã n dɩka n karem alhamdo yɩ kẽng wa sũnne na n dɩk karem mem alhamda, yãmb fãa na zab taab wa bõla fãa n be ka n karem alhamd tɩ yaa moore bõ yɩ kẽng sẽn dɩk karem moore dɩ yõ yaa lislaama tõnga na n pãm yõ ka la sã n ta tɩ mem la rabiim la bala b na yelma tɩ non, ce n'est pas l'islam, lee-raoongã yãnga wa lee-raoongã dĩinã yaa woto tɩ lee-raoongã dĩinã ned sãn be wa fãa n taasdẽ bɩ a be wala États-Unis n taasdẽ bɩ a be wa Chine n taasdẽ, yãmb maan dɩk fãa na n lebg n convaincre tɩ tõnd goama yaa mem goama tɩ ka tar différence ye. Rẽn kɩ tɩ lee-raoongã dĩinã pʋgẽ lee-raoongã sag tõnd tɩ tõnd yɩ bãng baoodba, lee-raoongã sag tõnd tɩ tõnd yɩ bãng baoodba, tõnd kareme n baood bãnga dĩinã vẽenemã tɩ fo wa n bãnga dĩinã vẽenem ned ka tɩ wa gaam poogo tɩ ada Zeezi yaa Wẽnnaam be, y ka wa gaam fo tɩ ada Zeezi yaa Wẽnnaam n dɩk yĩnga wa tɩ gõngã poor zuka ye. Donc yãmb wala yãmb tɩ neda yaa t'a yaa Wẽnnaam bii la yetɩ a Wẽnd la fõ na maan wãn sõng n kõ sɩd ne wã a lebg yaa menga bii bɩ a leb la wãn wãn masã. Question. Ka tẽ n kõ sɩd wa y bũmb n gaamde. Donc b wa yel fo tɩ non, fo ka tar sɩɩg sõnga, fo ka tar woto la woto, alors que non, rẽ fo explique maam tɩ m wa n sak n dee sɩɩg sõnga wa mam menga na ka comprendre fo tɩ m dee sɩɩg sõnga fo na n tʋ-to m na ka compris yella ye tɩ fo yetɩ m dee sɩɩg sõnga m na n yaa wãn n tʋ-to. Bon, yẽ meng tara lam la. Wa yẽ meng ka tar wa yẽ sãn kar ne sãn tara ya bala nina tɩ yẽ tara sɩɩg sõnga. Tara bɩ wa kaame. Tara bɩ wa. Bɩ b zãma sʋk n tara wa sõngr tɩ. Nan dɩk alqur'an n kõ da karem sãn mi la rabiimda bala sɩɩg sõnga wʋm la n gom la rabiimda. N tar f sɩɩg sõngã beeme b pẽnege. Ah, chrétien be n bɩ a kemi dãmbe yaa bʋg n be. Chrétien ma sõme kɩ mi tɩ yẽ kãmã. Kemi tɩ bãmb menga rat n tuk menga ye. Bãmb be pagã menga wɩ tolla pʋgẽ bee ba tɩ yaa maramba fẽe bala. Yaa ma woto, baaba woto, yaa tɛka la woto bala. Yãng n ges commentaire dãmbã mara ka ta yaa yãmb sõda wãna. Yaa tɛk la woto bala, yaa mara fẽe o. Aya ona ka nogdo. Amen. Zɩɩlmã wã, ad zɩɩlmã yaa yelle. Yẽla dɔtɛ ne sã yaa lislaamã. Bʋ Wẽnnaam barka. Bʋ Wẽnnaam barka. Aha. Donc, tõnd wilgra wakat fãa gɩka ned sã n wa ne yell lis-raoongã pʋga n na n zãng lis-raoongã yaa dĩinã. Bũmb sã n yi Wẽnnaam nengẽ yaa tẽngẽ la y wa yãmb na le wa mika lame. N kɩ tɩ lis-raoongã ka teemd wa. Neb yãmb wakatã sẽn sagla tɩ b maan to-to wã yaa woto n ket n be rũndã. Fo sã n bãan tɩ ka woto tɩ b yeel fo tɩ yaa bɩda fo paasa yelle. Zoe n bas yel-kãngã. Lis-raoongã ka bũmb n teemde. Yãmba ne la. Lis-raoongã ka bũmb n teemde tɩ rũndã lebga woto beoog non lis-raoongã yaa dĩn tɩ yaa Wẽnnaam. Wẽnnaam sã wa sika yellme yaa bũmb yaa vẽenega yaa clair. Yaa dĩinã taab rãmba bãmb n tedgd b dĩinã yɛla n paasdẽ la boogdẽ. Yẽ tõnd sẽn da kõ vẽenemã nindaarã tɩ bãongã kẽesga yaa. Wala kemita rãmba bãong kẽesg yaa. Bon, tõnd mooka rag ka me ye. Tõnd moog kʋremdã pʋgã tõnd da ka mi bãong kẽesg ye. Yaa lislaamba Wẽnd maan lis-raoongã sababu lis-raoongã wa kẽka wã. Hal na wa koom wakat la b na n dɩk bãongã kẽesgo t'a kẽ tõnd rog mika pʋga tɩ rũndã nebã moosã kẽeda bãongo. N tẽed yaa bõe n tẽed yaa bõe yaa bãmb yaab rãmbã a wãne mik yaa wẽemdã a wãne a bane b me gilgdame n tʋʋd wẽemda mik yaa wẽemda sabab la fo n kẽ bãongã wẽemdã sãn na ka waka b get n dag n yãn la bõe boondame tɩ bõe sõng ne tɛrb sã n gom tɛrb na wa yeela tɩ b tʋʋsame sãn ka kupi boonda tɩ bõe n bas rẽnda bɩ b commentaire kõ yʋʋra taoora sãn ka kupi boonda tɩ bõe sãn ka lis-raoongã sababu a rẽnd wʋ ne nan da kẽndame dɩ baase ka kup dɛ. Ok, bismillah. Ok, donc wilgame tɩ bõe dĩinã wallahi pʋʋs Wẽnnaam barka pʋʋs Wẽnnaam barka ned sã n wa ne shubha wa tɩ yoto yaa woto yãmb sã n ka mi bɩ wa soke sãn ka mi baoora mõr yãmb sẽn tar basem yãmb soke ned n yetɩ woto la woto est ce que yella yaa sɩda sã n yaa sɩda bõe yĩla yaa woto b na n togsa yãmb explication wa dĩinã yaa yãmb sẽn kelgd waazu rãmbã wʋsgã fãa b sãn sɛ waazu b paasda tɩ poog question rãmba tafsir maandame waazu maandame bũmb ka be dĩinã pʋgẽ solg ye. Wala ned sã wa yãs yel yãmb no dĩinã yaa nin-kʋʋd dĩinã yãmb zoe mim tɩ yaa zũrim-beed la a yagda kʋʋb bee dĩinã pʋgẽ yẽ soaba ned ka be n kɩɩs ne soaba ye la tara tikre tara sabab kãng sã n wa yaa yel-kãng n be bon la wala bilgr yãmb na n yẽ réseau social nina tɩ kupa mõr waazu tɩ mõra yeelame tɩ non fo sã n yaa lislaam n bas lislaoongã b sõm n kʋʋ fo rɩka tɩ ges wẽmba la est ce b kelga mõra goamã meng sɩda fo pasma mõra goamã ned sẽn na n yel fo tɩ shari tẽngẽ shari wa la woto la woto la woto est ce que ka ne buuda shari la fo meng sã n lebg sog yẽ ges fo shari wa pʋgã yaa morɛl bʋgo tõnd sã n lebg n tẽng tõnd moorã shari pʋga fo na mikame tɩ yel bãmb beebe wala moor pʋga dĩinã pʋga sãn da yaa moogã sari n tʋm ka wala n be b zug n tʋʋd moog naaba paoogd moog naaba dĩin moog naab moog dĩinã pʋga fo sãn paoog moog naaba b sõma maana fo bõe tẽng la ne fo ra poore tɩ maan bõe mi b na wa warg mi yel-kãngã donc yãmb sẽn zabd lislaoongã yɛlla ninga yẽ meng la yãmb menga la sẽn be yãmb dĩinã pʋga la b ka mi wa bãmb meng ka mi pʋgda tɛɛ bala wẽna kãndgdo bismillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nous remercions Allah, Seigneur, Maître des mondes, Allah qui nous a permis d'être ici ce soir. Alhamdulillah, c'est une grâce pour nous d'être musulmans. Et nous demandons à Allah Azzawajal de nous faire mourir dans cette noble religion. Parce qu'il n'y a pas plus grand cadeau que Allah peut offrir à son serviteur, si ce n'est de le ramener à la soumission totale. L'héritage qu'Allah il a donné à tous les prophètes, c'est bien l'islam. C'est pour cela lorsqu'on prend dans le Saint-Coran Kérim, Allah il nous dit dans la sourate 3 au verset 19, la religion acceptée d'Allah, c'est l'islam. La religion que Allah il a acceptée, la religion qu'il a choisie pour vous, c'est l'islam. Si tu dis que Allah n'a pas choisi l'islam pour toi comme religion, C'est que tu as automatiquement mécru en Allah. Parce que l'islam qui signifie soumission totale à la volonté du Créateur, l'unique qui nous a créé. Il n'y a pas deux créateurs, c'est un seul. Que tu veuilles ou pas, le jour qu'il a décrété pour toi que l'ange de la mort va venir retirer ton âme, quand ce jour-là va arriver, tu vas donner raison à tous les musulmans de l'hippodrome. Atakbir. Allah il dit dans le Saint-Coran Karim, Sourate 2, le verset 281. Qu'est-ce qu'il dit? Craignez le jour où vous serez ramenés vers Allah. Allah il nous dit de craindre le jour. D'ailleurs, ce verset, c'est le dernier verset qui est descendu sur le prophète Mohammed. Alayhi salatu wassalam. Il dit: craignez le jour où vous serez ramenés vers Allah. Alors chaque âme sera pleinement rétribuée de ce qu'elle aura acquis. Alors chaque âme sera questionnée et récompensée et rétribuée de ce qu'elle aura acquis. Allah Azza wa Jal, il ne va pas léser ne serait-ce qu'un seul atome. Ils ne seront point lésés. Allah il dit: craignez le jour où vous serez ramenés vers Allah. Il ne faut pas avoir peur de quelqu'un sur cette terre. Mais il faut avoir peur du jour où Allah il va venir retirer ton âme pour t'amener vers lui. De la même manière que tu dors et tu te réveilles, c'est de cette même manière qu'Allah il va te faire mourir et puis il va te ressusciter. Et puis tu ne vas pas croire. Vous qui passez votre temps à adorer le fils de Marie, vous n'allez pas croire. Lorsque vous allez remarquer le jour de la résurrection, que Jésus, qui est votre prophète, est parmi les gens que Allah il va ressusciter et questionner. Surat 5 à partir du verset 116. Allah il dit au prophète Mohammed, rappelle-leur le moment où Allah dira: Oh Jésus, fils de Marie. Jésus même serait questionné, c'est pas toi qui serait épargné. Jésus, qu'Allah Azza wa Jal, il dit dans le Saint-Coran Karim, il est l'un de mes rapprochés, l'un de mes élus. Allah il dit, il va questionner Jésus. Il va lui demander: Oh Jésus, fils de Marie, mais est-ce que c'est toi qui as invité les gens à commettre cette bêta sur cette terre? Ceux qui ont commis, c'est-à-dire l'innovation sur cette terre. Ceux qui ont commis la bida sur cette terre, en prenant Jésus ainsi que sa mère pour des divinités, on posera la question à Jésus. Jésus, est-ce que c'est toi qui as dit aux gens de te prendre, toi ainsi que ta mère, pour des divinités? Il dira: Subhanallah. Gloire et pureté à toi, Allah. Il ne m'appartient pas de déclarer ce que je n'ai pas le droit de dire. C'est pour cela, lorsque vous prenez la Bible, à chaque fois quand Jésus prend la parole, il dit, Jean 5, 24, en vérité, je vous le dis, celui qui écoute ma parole et qui croit en celui qui m'a envoyé. Subhanallah, c'est Allah qui guide. Comment tu peux entendre Jésus dire, aucun chrétien ne croit en Jésus? Il n'y a pas un, sont un. La preuve en est que sur cette terre, à Ouagadougou ici, je vous lance le défi. De la même manière que Jésus ressuscitait les morts, Jésus a dit dans la Bible: si vous croyez en moi, vous allez faire de plus grands miracles que moi. Montrez-moi un seul pasteur qui peut ressusciter un mort. Il n'y a pas un qui a cru en Jésus. Jésus dit, s'ils ont cru en lui, ils vont faire plus que lui, Jésus. Jésus ressuscitait les morts. Mais ils font ça aussi. Il n'y a pas un. Faut tomber les gens là. Non, ça c'est un roi qu'on prend au Nigeria, au Bénin. Ça c'est un roi que c'est-à-dire si tu as transport seulement, tu pars avec ton poulet rouge au Bénin, au Nigeria, tu pas prendre ça ici. Quand tu vas faire comme ça, il y a les gens qui ont tombé. Ça n'a rien à voir avec miracle. La sorcellerie, Jésus lui-même l'a dit dans la Bible. Comme tu as évoqué Matthieu 7, 21. Matthieu 7, à partir du verset 21, Jésus dit: Ceux qui me disent Seigneur, Seigneur n'entreront pas tous. 7, à partir le verset 21. Lecture. Ceux qui me disent Seigneur, Seigneur, Jésus dit: Ceux qui me disent Seigneur, Seigneur n'entreront pas tous dans le royaume des cieux. N'entreront pas tous dans le royaume des cieux. Mais pourquoi? Mais celui-là qui fait la volonté de mon Père qui est dans les cieux. S'ils n'ont pas fait la volonté de Dieu qui est dans les cieux, alors que la volonté de Dieu traduit ici par soumission à Allah, l'islam. S'ils ne sont pas musulmans, ils n'auront pas la vie éternelle. Clair. Mais quand Jésus va les annoncer le jour de la résurrection, vous là, vous n'allez pas hériter de la vie éternelle. Ils vont se plaindre à Jésus. Ils vont dire à Jésus, qu'est-ce qu'ils vont dire? Continue. Ils diront, Ils diront, plusieurs me diront en ce jour-là, Jésus dit, ils vont venir dire, plusieurs parmi eux, les faux faux là, ils vont venir lui dire, Seigneur, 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 n'avons-nous pas prophétisé par ton nom? Ceux qui sont allés prendre Wak au Bénin et puis au Nigeria pour venir faire tomber les fidèles, ils vont dire: Seigneur, Seigneur, n'avons-nous pas fait les miracles par ton nom? N'avons pas cherché les démons par ton nom? Est-ce qu'on n'est pas parti au Nigeria, au Bénin, aller prendre les waks pour venir chasser les démons par ton nom? N'avons pas fait beaucoup de miracles par ton nom? Est-ce qu'on n'est pas parti au Bénin, au Nigeria pour aller prendre des waks pour venir faire des miracles et les ressusciter les morts par ton nom? Alors Jésus leur dit, Jésus dit, je vais les dire ouvertement. Alors je leur dirai ouvertement, Oui, je ne vous ai jamais connu. Je ne vous ai jamais connu. Quand vous partez au Nigeria, au Bénin pour aller prendre wak pour venir faire des miracles à mon nom, est-ce que vous m'avez informé? Non. Atabi. Pourquoi est-ce qu'eux-mêmes ils disent, Jésus, on a fait des miracles par ton nom? On a ressuscité les morts par ton nom. On a chassé les démons par ton nom. Et puis Jésus dit, je ne vous ai jamais connu. Pourquoi? Ah. Question. Il y a un seul qui les a connus. Hein? C'est Iblis. Hein? Parce que quand Jésus lui te chasse là-haut, tu t'en vas où? Au paradis ou en enfer? Enfer. En enfer, c'est Iblis qui est là-haut, bien c'est Dieu. Ah. C'est Satan. Mais faut pas un musulman va se laisser tromper par miracle là. Faut pas un musulman, même Dajjal me fait miracle. Ça dit tellement que les gens là ont basé leur foi sur miracle. Quand Dajjal va venir, ils vont le suivre. Ah. Ils ne cherchent pas à la guider. Partout où il y a miracle, Dajjal aussi, Allah va lui donner le pouvoir aussi pour éprouver les gens. Mais quand ils vont voir aussi Dajjal aussi en train de faire des miracles, ils vont le suivre. Parce que pour eux, c'est le miracle qui sauve. Alors que pour nous, c'est pas ça. Pour nous, ce qui compte en islam, c'est le fait de se soumettre à la volonté d'Allah, bon gré, mal gré. Quand Allah te soumet à une épreuve, le fait d'endurer, cela montre que tu as confiance à ton Seigneur عز وجل et tu espères quelque chose. Raison pour laquelle les musulmans, lorsqu'ils font leur adoration, la majorité de ce que le musulman demande à Allah, c'est Akira. Mais chrétien, quand lui, il est dans sa prière, s'il prend 10 minutes, il y a 9 minutes 30 secondes, il va prendre pour chercher Dunia. 30 secondes pour chercher Akira. Dieu, donne-moi mari, Dieu, donne-moi foyer, Dieu, donne-moi travail, Dieu, donne-moi ça, Dieu, ne me donne pas maladie. Il ne demande pas à Dieu de le guider. C'est pas son problème. Qu'il soit égaré ou pas, c'est pas son problème. Chrétien va pas, tu n'as pas voir chrétien se soucier de sa guider. Mais lorsque le musulman il prend la parole, c'est comment est-ce que Dieu va faire qu'il va mourir sur cet islam. Parce que c'est le plus grand des trésors. Prépare-moi la sourate 2, à partir du verset 131, 132 suite. On va voir les gens qui sont intelligents. Qu'est-ce qu'eux demandent à Allah? Toute personne intelligente qui se soucie de son salut, qu'est-ce qu'il demande à Allah? Lorsque la mort se présente à cette personne, qu'est-ce qu'il doit demander à Allah? Qu'est-ce qu'il doit penser à laisser à ses enfants comme héritage? Lecture. Sourate 2, le verset 132. Oui. Et c'est ce que Abraham recommanda à ses fils. On dit Abraham, c'est le père du توحيد, l'ami intime d'Allah. Les chrétiens se réclament de lui, les musulmans aussi se réclament de lui. Nous tous, nous nous réclamons de Abraham. C'est pour cela, lorsque Jésus parlait, c'est-à-dire aux gens qui voulaient le nuire dans la Bible, il dit ce que vous faites, Abraham ne l'a point fait. Jésus même, ça dit qu'il incite les gens à revenir vers la doctrine, vers le comportement d'Abraham. Mais le Saint-Coran كريم de la Sourate Bakara, verset 132, Allah dit, et c'est ce que Abraham recommanda à ses fils, de même que Jacob, de même que Jacob. Oh mes fils, oh mes enfants. Certes, Allah vous a choisi la religion. La seule doctrine qu'Allah a choisie pour vous, c'est l'islam. C'est le seul trésor. Il n'y a pas deux trésors. Ne mourrez point donc autre qu'en soumis. Est-ce que vous avez entendu? À Allah. Ne mourrez point autrement qu'en soumis à Allah. Si tu sais que tu n'es pas musulman, si l'ange de la mort vient, faut négocier, il va rebâtir. Faut te convertir avant de mourir. Allah dit, si tu sais que tu n'es pas encore soumis à lui, il ne faut pas mourir. Non, il faut prier, il ne faut pas mourir. Même si l'ange de la mort vient prendre ton âme, il faut faire semblant de mourir et puis il faut te réveiller s'il part. Il ne faut pas mourir. Non, c'est pour eux, puisqu'ils n'ont pas cru en Allah. Donc pour eux, c'est possible. Et ce gars-là était dans le Saint-Coran كريم, ils n'espèrent pas retourner vers Allah. Est-ce que les gens, ça dit que les gens qui ont maigri espèrent retourner vers Allah? Ils ont oublié Allah. Ils ont oublié même les jours derniers. Et lorsque tu les demandes, ils te diront non, on vit ici, on meurt ici et puis c'est fini. Non, c'est toi. Non, c'est toi, tu as menti. C'est ce gars-là, عز وجل, il dit dans le Saint-Coran كريم. De la même manière que ça dit que pendant l'hivernage, Allah fait pousser les herbes là. C'est de cette même manière qu'Allah va te ressusciter et puis tu ne vas pas croire. Ne mourrez point autrement qu'en soumis à Allah. Si tu n'es pas soumis, tu sais que ton islam là c'est penché. Il ne faut pas mourir. Si l'ange de la mort vient, il faut fuir. Il ne faut pas laisser, il va t'attraper. Sourate 10, Non, verset 90. Il continue le verset d'abord. Ok. Continue le verset. Et tu prépares pour toi. Quel verset? Au verset 132 là. Ok, sourate 2, Verset le 132. Verset 100, 32 suite. Bon, 33, Oui. il est écrit. Il est écrit ici, Oui. Étiez-vous témoin quand la mort se présenta à Jacob? Allah dit, étiez-vous témoin lorsque la mort, l'ange de la mort est venu se présenter à Jacob et qu'il dit à ses fils? Et qui dit à ses fils, Oui. qu'adorez-vous après moi? Voici la question que Jacob a posée à ses enfants. Qu'adorerez-vous après moi? Voici l'héritage qu'il veut laisser à ses enfants. Parce que quel que soit le nombre du meuble que tu vas laisser à tes enfants, si tu ne les as pas enseigné le tawhid, Wallah, ça ne va pas les servir yawm al-qiyamah. Raison pour laquelle Allah dit dans le Saint Coran Karim, ni vos biens, ni vos enfants, ça dit que ne vous sauveront du châtiment d'Allah. Il n'y a rien, ça dit que qui va te sauver du châtiment d'Allah. Il pose la question à ses enfants. Voici le souci de Jacob lorsqu'il veut quitter Dunya. Il dit, oh mes enfants, qu'est-ce que vous allez suivre? Qu'est-ce que vous allez adorer après moi? Qu'est-ce que les enfants là, ils ont répondu? Qu'est-ce qu'ils ont répondu? Ils ont répondu, nous adorons ta divinité et la divinité de ta père, Abraham. Ils ont rassuré leur papa. Papa, on va adorer, c'est-à-dire ta divinité et la divinité que Abraham a suivie. Fo soaba la fo bõe fo samdaba sob dãmbã. On va pas s'égarer, on va suivre la divinité de nos ancêtres bien guidés. Voici l'héritage que les gens qu'Allah Azzawajal a choisi ont décidé de laisser à leurs enfants. Ça, c'est le meilleur des héritages. Aujourd'hui, lorsque tu vois quelqu'un veut quitter Dunya, c'est comment est-ce que lui il va laisser, c'est-à-dire le matériel à ses enfants. Tout ce qui les intéresse, c'est quel nombre de maisons, c'est-à-dire combien de véhicules qu'ils vont laisser à leurs enfants comme héritage. Yãmb sã n wa yãnd ned n dat n yi dũni wã a maanda wãna yẽ sẽn tagsdã yaa bõe yẽ sẽn na n bas kamba bõndo rota sõore ligdã sõore t'a kambã wã yẽdg n dɩka la yẽ geta. Alors que le meilleur héritage qu'on doit laisser à nos enfants, Allah nous a traduit cela dans la Sourate Bakara. La tõnd sẽn da sõm n maan tõnd yɩɩr n teg n yɩɩda tɩ yaa sõma tɩ tõnd sõm n bas ned kamba yaa bõe. Il pose la question à ses enfants, qu'adorerez-vous après moi? Yẽ kɩ tɩ bõe annabi Yakub sẽn na n loog n basa kamba yaa a wẽnd sok b lame n gɛsa yẽ yɩɩga yaa bõe b tũ Wẽnnaam t'a sok bõe gɛsa fo yãmb na n tũ bõe mam loogr bo yaa tẽn-kug la y na tũ bɩ yaa kɩɩms la y na tũ bɩ yaa Mariam bii la na dɩk n maan Wẽnde donc yõ n da paka yãmb ne la. Et les enfants, ils ont répondu, papa, rassure-toi, nous allons adorer ta divinité et la divinité d'Abraham. Tɩ kamba na n yeela a Yakub yaa da sã n wa sũure sã looge loog tɩ fo sã n looge tõnd sẽn na n tũ soab ninga wã yaa fo Wẽnda yaa Abraham Wẽnda yaa Jésus Wẽnda tõnd ka na n wa dɩka Jésus maan Wẽnde d ka na n dɩka bõe a Mariam maan maan Wẽnde ayo d na n tũ fo Wẽnda. Ça, c'est le meilleur des héritages. Yõ la bõe héritage sẽn yaa héritage sõngo fo sõm n bas ne kamba zãmsg Wẽnnaam dĩinã. C'est le plus grand des héritages qui te fera gagner Dunya ainsi que Akhira. Fo sã n wĩnd fo kambã yel-kãng tɩ bãng Wẽnde b ra tɩ paama dũni b ra paama dũni ka yaa sõma ne laasr yɛsa. Parce que pour ce qui concerne, c'est-à-dire les biens et les enfants, Allah Azzawajal, il donne ça aux mécréants, il donne ça aux croyants. Bala dũni wa yaa arzɛka kamba Wẽnnaam kõta nebã fãa fo yaa lislaamã fo ka lislaamã Wẽnnaam kõta sẽn date. Mais l'islam, là, Allah, il donne ça seulement qu'à ceux qui l'ont aimé. La Wẽnnaam sã n maan fo yaa lislaamã bãng tɩ Wẽnnaam nonga fo. Donc, ça veut dire que si tu te retrouves dans la religion islamique, il faut te réjouir de cette grâce, de ce trésor qu'Allah t'a confié. Yẽ kɩt fo sã yaa lislaamã bɩs noog f sũurã wʋsgo ne Wẽnnaam maan fo yaa lislaamã pẽg Wẽnnaam. Si tu te retrouves le jour de la résurrection, parmi les gens qui sont blâmés, c'est que tu n'as pas suivi l'islam. Fo sã n tʋg n ta alkiyom daar tɩ fo mikame tɩ fo bee bõn-dãmbã pʋga yaa fo sẽn zags dĩinã zags moẽmda tɩg n tũ kɩɩms la tũ yaab rãmb la tũ a Mariam sõng rãmba. Le fils de Marie, Jésus lui-même, a confirmé dans la Bible, dans le livre de Jean 4, verset 34, Yẽ kɩta Zeezi meng yeelame Zã sebrã pʋga Zã naase n na n wilg tõndo tõnd sẽn sõm n tũ a soaba. Il dit, ma nourriture, c'est de faire la volonté de celui qui m'a envoyé. A wilgame tɩ yẽnda rɩɩba yaa yẽ sẽn sõm n dɩ rɩɩb la ninga yẽ sẽn sõm n tʋm tʋʋm la ninga tɩ pak yẽ wã yaa yẽ tʋm Wẽnnaam sẽn data. Ici, Jésus ne parlait pas de la nourriture que nous on connaît, qu'on mange, qu'on croque avec les 32 dents. Il parlait de la nourriture spirituelle, ce qui peut nourrir ton âme et ton âme. N paka Zeezi tɩ a paka tɩ yaa yɩɩ ne yaa bõe yaa rɩɩb la ninga. A sẽn na n maana wãna yɩ saba fo tɩ n paam arzãna laasd daara yẽ paka nabiyaam fãa yel-kɛp tɩ b rag n taasd poorẽ dãmba. Parce que parmi nous, les musulmans, bala moẽmbã pʋgẽ, tu trouveras d'autres personnes qui sont semblables aux morts. Yãmb na n yẽndaba b kẽndame yaa vɩtba ay la b kiimba ne kẽnda. Malgré que tu le vois circuler sur sa moto à Ouagadougou, mais c'est un cadavre, tu vois là. Fo yãta nina demaara modɛɛrã n be 100 à l'heure mik yaa kiim la sẽn kẽnda. Parce qu'il a oublié Allah. Bala yĩma Wẽnnaam. Allah a dit dans le Saint-Coran Karim. Wẽnnaam yeela Qur'ana pʋgã. Les gens qui sont morts là, c'est pas sont les gens qui ont oublié Allah. Ad neb nins sẽn kiba yaa ad yaa neb nins sẽn basa Wẽnnaam yella ka le bãmb tooga be ne Wẽnde tooga be ne pʋʋsgo pa be no-loeere tooga be ne Wẽnde bãmb dãmba yaa neb sẽn ki n kẽnda. Puisqu'il nous dit dans un autre verset dans le Saint-Coran Karim, yẽ kɩta le yeel tõnd Qur'ana pʋgã. Les gens sont comme des bestiaux plus égarés que les bestiaux. Ils ont le cœur plus dur, aussi dur que la pierre. Bala neb n be be tɩ bãmb sũyã kʋɩɩme yaa wa lebg wa bõe kuga b rãmbã kẽndame yaa rũms bala. On lui parle d'Allah aujourd'hui, b gomda la Wẽnnaam yel dũnna, il est énervé. T'a sũurã meng yiki. Tant que ce que Allah il a dit, ça n'est pas conforme à ses passions, lui il est énervé. Wẽnnaam sã yetara wã kuku neb la tɩ wai kukuna neb na noomame na n wã balame. Voici aujourd'hui l'ingratitude des gens vis-à-vis d'Allah. Ane nebã tooka be ne Wẽnnaam be. Lorsqu'ils lisent dans le Saint-Coran qu'Allah il dit qu'on peut prendre deux, trois, jusqu'à quatre femmes, ils crient Amen, Amen. Tɩ wẽnnaam maan waazu yetɩ a alqur'ana pʋgã Wẽnnaam yeelame tɩ b rɩk kus pagba yɩ tãabo naase la sũurã noome. Tu vas trouver lorsque l'imam même va commencer à faire son wazou, lorsqu'il va arriver sur le verset où Allah dit les musulmans peuvent prendre jusqu'à deux, trois femmes, tu vas trouver de la foule là-bas, quelqu'un mais qui prie pas dit Atakbi. Am sã wa tɩ wʋm waazu maa tɩ mora maan ad mõt ne fura pagã ye a yɩ tãab naase la mora sũur no ned meng tẽme n ka lislaam tɩ a mor kãngã wa yaa mod tɩrg menga wai takbir. Et tous ils aiment ce verset-là. Nebã fãa nonga verset kãngã. Mais lorsque tu vas trouver qu'Allah Azzawajal, il dit ne négligez pas la salat, lorsqu'on appelle à la prière du jour de vendredi, accourez et délaissez vos commerces, tu vas trouver d'autres personnes qui sont fâchées. La fãa yetɩ d pʋʋse la b le noore la nengã sẽn yõogde sũurã sãame. Alors qu'Allah dit dans le Saint-Coran Karim, alors que tɩ Wẽnnaam yeele, avez-vous pris une partie du livre et avez-vous rejeté la deuxième partie? Yãmb dat n yãka Wẽnnaam sẽn sagl pʋsg n tula yãk pʋsg n bas la. Mais ça, c'est le comportement des gens qui sont semblables, c'est-à-dire aux hypocrites. Yaa munafiksa sif la woto bãmb yãkda b sẽn dat n pʋgda la b yãkd n dat n basdẽ. Alors qu'Allah nous a dit dans le Saint-Coran Karim, dans la sourate 33, à partir du verset 46 et suite, yẽ kɩ tɩ Wẽnnaam yeel sʋra 43 pʋgã, il dit, yeele, il n'appartient pas aux croyants ad ka sõm ne mumin dãmba yaa moẽmba yaa ou à une croyante. Maa lislaam pɔk yaa. Une fois que Allah et son messager Rasoul ont déjà décidé d'une affaire, tɩ Wẽnnaam wã sagla bũmb t'a tʋm-tʋʋmã re n taas yaa, d'avoir encore le choix de la manière d'agir. Yetɩ maan woto la b ra maan woto tɩ yẽ ket n yaa pa na maane nabiyaamã sẽn yeela ka wa yaa toog pa na n maane lislaam pa sõm t'a yaa a sik la woto ye. La majorité d'entre nous, les musulmans qui venons ici, qui écoutons, c'est-à-dire les rappels, qui disent à longueur de journée que les gens du livre se sont égarés. Mais la majorité d'entre nous, on a nourri en nous, c'est-à-dire un sentiment d'hypocrisie, un sentiment, c'est-à-dire de haine contre Allah. Parce que lorsqu'on entend, c'est-à-dire que des paroles d'Allah, à quelquefois, ça nous énerve. Et on se dit, mais pourquoi est-ce qu'Allah Azzawajal, il a révélé ce verset? Souvent on se dit ça. Mais pourquoi est-ce qu'Allah, il a révélé ce verset? Yãmb pa ne kɩtame tɩ bõe neb sãn sã n woto gom diizem sa goamã wẽ tɩ lislaoongã la sɩda la a sũurã sẽn noome la b sã yaa la gom ne lislaoongã tʋʋgã mosã la sẽn yõogda nengã n pa rat n tʋm ye. Qu'Allah Azzawajal nous guide dans le droit chemin. Wẽnna kãnegd tõe yel-kɛpɛ. Qu'il fasse que nous soyons parmi les gens qui sont sincères. Wẽnna sõnga tɩ d yɩ bõe neb sẽn yaa nin-tɩrse n yaa pʋ-peelem dãmba. Et qu'il fasse que nous soyons parmi les gens, c'est-à-dire que ne nous vantons pas de ce que nous faisons comme bonne action sur cette dunya. Wẽnna sõnga tɩ d yɩ bõe neb sẽn na n yɩ bõe sik meng rãmb n da yɩ waoog meng rãmb ye. Parce que parmi nous, aucun être humain ne sait dans quelle position il mourra. Bala ned baa ye n na n me a sẽn na n ki wakat ninga la a sẽn na n ki alhaal ninga ka be ye. Aujourd'hui, parmi nous ici, tout le monde est musulman, je le suppose. Nebã fãa sẽn yãs ka oh chrétien yaool n solg ka dɛ. Mais personne ne peut me garantir qu'il va mourir dans l'islam. Ã la ned sẽn tõe n wẽene tɩ na Wẽnnaam na n baasa la lislaoongã pʋka ye. Et il y a les gens aussi que nous, on vient ici pour les prêcher, mais on ne sait pas, ça dit que si eux aussi vont mourir dans l'islam. Ned me n be ka n ka lislaamba la bãmb me ka mi n ka lislaam la pa mi ka tõe n wẽend pa na n ki lislaoongã pʋgẽ. Donc c'est cela que nous, on dit à chaque fois. Yẽ kɩ tɩ tõnd togsd wakat fãa. Tel qu'Allah dit dans le Saint-Coran Karim. Wala Wẽnnaam yel Qur'ana pʋga. Ne méditez-vous donc pas sur les versets d'Allah? Ad yaa Wẽnnaam. Kelg Wẽnnaam aya wa tɩ Wẽnnaam kãnegda sẽn dat soaba. Le plus important, c'est pas de lire le verset, mais est-ce que tu as médité sur le verset? Est ce que yãmb tagsda Koraana goama pʋsg? Est-ce que la sagesse que prône ce verset, est-ce que tu l'as découvert? Est ce que fo rɩka Wẽnnaam goamã n tags sõma bɩ? Si le musulman, ça dit que parmi nous, on a cette crainte-là, je ne pense pas qu'on risque de s'égarer. Tõnd sã n bãng paam wẽn-zoɛɛga tõnd ka na n meneme Wẽnnaam na n sõnga tõnd tɩ yẽls sora zugu. Ici, le frère va me lire un verset de la Bible pour terminer. Ok, quel verset? Aujourd'hui, si vous avez remarqué, j'ai beaucoup caressé mes cousins d'à côté, mes cousins chrétiens. Rũndã d goma lislaambã yeel wʋsgo la d salem chrétien ba salma b la sõma rũndã. Parce que souvent, il ne suffit pas seulement de les prêcher, il faut les faire beaucoup droit. Bala sã ninga rẽnda yãmb me maan b doose yãmb sã n gom n sabi maan b doose tɩ ad yaa Wẽnd n ka nagde. Je le répète et je le confirme. M leokdame n le yeelem. Aucun chrétien ne croit en Jésus. Chrétien baa yen dɩk ka meng n kõ Jésus ka be yetame kõosid ne Jésus mam nabiyaam la Jésus Jésus yaa Wẽnde la hakɩk pʋgẽ wã ka woto dɛ a sũurẽ wã ka woto. Aucun chrétien n'a le Saint-Esprit. A chrétien baa yen tõnd tara sɩ-sõnga yaa gaamã bala. Parce que le Saint-Esprit, c'est un esprit qui doit nous amener à distinguer le faux de la vérité. Bala fo sãn tar sɩ-sõnga fo sõmame tɩ mi sɩd la fo mi zũrẽ wa. Si tu as un Saint-Esprit qui te pousse à adorer le Fils de Marie, c'est que tu as le faux Saint-Esprit. Bala fo sã wa fo tara sɩ-sõng yaa n dɩka a Jésus maan wẽnd tũudẽ yaa t'a Jésus meng yaool n da tara wẽnd tũudẽ t'a ma tar wẽnd tũudẽ tɩ karen-biisã tar wẽnd tũudẽ bõn fo sɩ-sõngã yaa sɩ-sõng bʋg la yẽ mosã. Marc 13, 32. Mark 13 verset 32. 32. A Jésus yeelame yaa. Marc 13, commence à partir du verset 31. 31 à 32. Pour ce qui est de l'heure. Au verset 31 même. 31. Vous allez voir qu'à travers ce que le Jésus a dit, à travers ce que Jésus a dit, Ok, yãmb na mikame t'a Jésus yeelame tɩ wã. Oui. Au verset 31 de Marc 13. Ok, verset 31. Oui. Il dit, je cite, «Le ciel et la terre passeront, mais mes paroles ne passeront point.» Jésus dit, ce que lui dit là, le ciel et la terre passeront, mais lui, sa parole ne passera pas. C'est-à-dire que jusqu'à Yom Al-Kiyama, sa parole là, ils vont faire sortir ça et puis ils vont poser la question aux gens du livre, c'est-à-dire les chrétiens, ceux qui ont prétendu l'avoir suivi. Parce que tel que je l'ai dit, aucun chrétien ne suit Jésus. Aucun chrétien d'ailleurs ne croit en Jésus, aucun chrétien ne suit Jésus. Continuez le verset. Vous allez découvrir quelque chose. Pour ce qui est du jour et de l'heure, Pour ce qui est du jour et de l'heure, supposons que voici ici le jour et l'heure. Woto yaa ad n kẽer ne bee raara yaa bee yikrã raara yaa alkiyom daara yaa personne ne le sait, ned ka yekame. Jésus dit, pour ce qui est du jour et de l'heure, personne ne le sait. Ni les anges. Viens ici. Lui, c'est l'ange. Ni les anges, lui, il ne sait pas. Faut t'écarter. Non. Ok, ni les anges. Ni les anges, lui, il ne sait pas. Pour ce qui est du jour et de l'heure, ça dit que cette boisson-là, idéale, on dit qu'ils ont conçu ça le 10, 11e mois, le 16, 6e mois 2025. Ceux qui ont fabriqué ça là, ils disent qu'ils ont fait ça le 16, 6e mois 2025, juin 2025. Mais ils sont au courant de la date que ça s'est périmé. Ou bien ils sont pas au courant. Ils sont au courant, bien ils sont pas au courant. Ils sont au courant. Si c'est lui qui a fabriqué ça là-haut, il connaît la date qu'il a fabriqué. Et il connaît aussi la date que ça serait périmé. Hey, Si on lui demande qu'il dit qu'il ne connaît pas, est-ce que c'est lui qui a fabriqué? Faut prendre ça, faut laisser l'eau là. Est-ce qu'il va te payer? Ok. Tu vas reprendre le verset. Marc 13, tu me positionnes le verset. Marc 13 au verset Ah, 32. idéal na ya publicité la ligue. Ok. Ça, c'est le thé. Le thé quoi? Bon, c'est Tima. Simon, ok. Voilà, c'est le thé Tima. L'entreprise qui a fabriqué ce thé-là, si on les demande, c'est quand vous avez fabriqué ce thé-là, ils vont dire, on a fabriqué ça à telle date et on sait à telle date ça va se périmer. Ok, fabriqué le 4, 4e mois 2024. Ok, on dit c'est en mai 2024 qu'ils ont fabriqué. Et ça finit quand? Troisième mois, mai 2000, mars 2027. Ok, c'est en 2027. Ça, c'est gâté. Lis mon verset maintenant. Il a créé problème à tous les chrétiens qui disent que Jésus est Dieu. Pour ce qui est du jour et de l'heure, Vous tous, tous les pasteurs et tous les petits petits chrétiens de TikTok qui disent que Jésus est Dieu, il a vous créé problème avec un seul verset, Marc 13, verset 32. Aucun d'entre vous n'a le Saint-Esprit. Si vous avez le Saint-Esprit, venez à l'hippodrome ici, Bible et Coran, on va prier pour voir qu'est-ce qui est vérité. Pour ce qui est du jour et de l'heure, Pour ce qui est du jour et de l'heure, personne ne le sait. Personne ne le sait. Ok. Oui, Ni les anges du ciel, lui, c'est l'ange. On dit lui, il ne sait pas. Voici le jour et l'heure ici. L'ange ne sait pas. Non. Continue. Ni le Fils, Voici le Fils ici, c'est Jésus. On dit lui ici, il ne sait pas. Tu es éliminé. Mais le Père seul. C'est moi ici le Père. Ah, c'est toi. Attends, oui. Ah, bah. C'est moi ici le Père. On dit, mais c'est le Père. Seul qui le sait. C'est le Père seul qui le sait. On dit le Fils est éliminé. L'ange aussi. Les anges aussi sont éliminés. C'est le Père seul qui sait. Mais est-ce que cela veut dire que le Fils et le Père, ils sont un? Non. Ah, vous dites que Jésus a dit, moi et le Père, nous sommes un, non? Ça veut dire que c'est vous qui avez mal compris le sens de ce verset. S'ils sont un, pourquoi est-ce que le Fils, lui, ne sait pas? Question. Mais c'est le Père seul. Mais c'est que le Père, il n'est pas gentil, il n'est pas honnête. Parce que si le Père est honnête et que lui et le Fils, ils sont un, le Père et le Fils doivent avoir le même, c'est-à-dire qu'ils doivent avoir les mêmes informations, ils doivent se partager les informations. La même Le connaissance. pasteur, j'ai déjà dit que ce sont des bandits. Les trois là. Le Père qui a fabriqué ça, qui dit toi et le Fils, vous êtes un. Mais tu n'as pas dit au Fils quand est-ce que ça va se périmer. On demande au Fils, le Fils, est-ce que tu sais quand est-ce que ça se périme? Le Fils dit, je ne sais pas. On demande aux anges et ils disent qu'ils ne savent pas. Maintenant, pourquoi est-ce que le Père, c'est lui seul qui sait, alors que les trois sont un? Question. Je dis, aucun chrétien n'a le Saint-Esprit. Ah. Ah, il est. Moi, c'est une question que je vous adresse. Dans quel coup vous dites que les trois sont un? Le Saint-Esprit, le Fils ainsi que le Père. Et puis pour ce qui est du jour et de l'heure, c'est Jésus lui-même qui dit, je ne le sais pas. Quand Jésus dit je ne le sais pas là-haut, il a menti ou bien il a dit la vérité? Ah, question. Il a dit la vérité, non? Il sait ou bien il ne sait pas? Il ne sait pas, non? Maintenant, qui sait? C'est le Père. Le Père seul. Maintenant, le Père et le Fils, là, est-ce qu'ils sont ainsi? Il y a un qui sait, puis il y a un qui ne sait pas. Ah, question. Ils ont combien de cerveaux? Ils ont combien de cerveaux? Ah, il y a deux cerveaux Il y a maintenant. deux cerveaux. Ah ouais. Un. Est-ce que si on demande au fils, information qui est dans ton cerveau là, est-ce que tu sais, il va dire quoi? Parce que c'est vous qui dites que votre Dieu, il est homme. Donc s'il est homme, c'est qu'il a cerveau ou bien il n'a pas cerveau. Le cerveau. Un. C'est vous qui avez dit Dieu est l'homme. L'homme a cerveau ou bien c'est un Dieu sans cerveau. Ou bien sans cervelle. C'est la question qu'on se pose. Vous dites qu'ils sont un. Maintenant, on a attrapé Jésus. Un contre un. Jésus, est-ce que tu sais? Il dit, il ne sait pas. Il a menti, mais il a dit la vérité. Je vous le jure par Allah. Lorsque un jour nous sommes allés prêcher à Tassamoko, il y a un chrétien qui a dit que Jésus savait, mais il a dit, il ne sait pas. On lui demande, il a menti ou bien il a dit la vérité? Il dit que non, il a menti parce qu'il ne voulait pas dire aux gens. Subhanallah. Ah, subhanallah. Il dit, il ne sait pas. Vous vous dites qu'il sait. Maintenant, entre vous et Jésus, qui dit la vérité? Jésus qui dit la vérité. On va prendre un dernier verset. Tu me prends Jean 9 à partir du verset 14 pour terminer avec. Jean 9, Jean 9, verset 14. Verset 14. On vous donne l'exercice de maison. Au lieu d'aller traiter ça, Or, or, c'était un jour de sabbat on dit un jour de sabbat. Que Jésus avait fait de la boue On dit, oh, c'était un jour de sabbat que Jésus avait utilisé de la boue. Et lui avait ouvert les yeux. Il a vu quelqu'un qui ne voyait pas, un Zwanga. Il a pris la boue et il a frotté sur les yeux du Zwanga. Le Zwanga a commencé à voir. Oui. De nouveau, De nouveau, les pharisiens aussi lui il y demandèrent a les pharisiens qui ont couru pour venir demander. Comment il avait recouvré la vue. Ils sont venus poser la question, mais toi, tu étais Zwanga avant, tu ne voyais pas, tu étais aveugle. Mais comment est-ce que tu as fait et puis maintenant tu n'es plus Zwanga? Il leur dit, Ah, le Zwanga, lui, il a commencé à dire maintenant. Il a appliqué de la boue sur mes yeux Le Zwanga a dit maintenant, Jésus a pris de la boue, il a mis sur mes yeux. Et je me suis lavé et je vois. J'ai pris comme là, il a lavé mon visage. Voilà ça, je vois clair, clair. Sur quoi? Sur quoi? Ils dirent. Attends. Sur quoi il y a une division? Ok, sur quoi quelques-uns des pharisiens et dirent: Sur quoi quelques-uns des pharisiens ont commencé à dire: Cet homme ne vient pas de Dieu, Jésus là, il vient pas de Dieu. Car Car il n'observe pas le salut. Il a transgressé le sabbat. D'autres dirent: D'autres sont venus dire: Comment un homme pécheur peut-il faire de tels miracles? Comment est-ce qu'un pécheur peut-il faire de tels miracles? Continue. Il y eut division entre eux. On dit qu'il y a eu division entre eux, il y a eu deux camps. D'autres disent: ah, c'est vrai, d'autres disent: c'est pas vrai. Continue. Et ils dirent encore Il à dit, l'aveugle: ils sont venus poser la question maintenant à l'aveugle là. Toi, Toi, dis-tu de qui? Que dis-tu de celui qui t'a fait retrouver la vue? Il répondit: L'aveugle maintenant a répondu. C'est un prophète. L'aveugle dit que lui qui m'a fait retrouver la vue là, c'est un prophète. Vous dites qu'il est Dieu. L'aveugle là, lui qui a retrouvé la vue, la vue Jésus, son bienfaiteur face à face. Il dit qu'il n'est pas Dieu, que c'est un prophète. Entre pour l'aveugle, quelqu'un qui a vu Jésus, et puis vous là-haut, on prend pour qui? Parce qu'ici à Ouagadougou, il y a un qui a dit qu'en 1975, Dieu est venu chez lui à la maison. Dieu a porté pour vous pour venir le saluer. Ouagadougou n'est pas sérieux, quoi. Pour là même là, c'est pas la peine, quoi. Tu vas trouver une personne comme ça qui dit qu'en 1975, Dieu est venu, et puis il dit, non, mais pas. Hey, Wande, Wande. Salam qui est dans le droit chemin. Barakallahu fik. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dalle pʋʋsa wẽnd bark zugɔ ne a man tõnd sɛl sẽn wʋmd daara wakata me la n paam n ta n sɛ wa d pʋʋra kasadmã bark wʋsgɔ ne vẽen ned sẽn n kõ ãdem-biisã fãa gilli tɩ goamã fãa gil sẽn zoet bũmb ning zugã yaa bʋgã soaba la f bãng tɩ Wẽnnaamã la soab yɛnga a ka tar bileng taaga Wẽnd ka tar bileng taaga a Jésus me yẽ la bʋgã soaba yẽ la nabiyaam ninga Wẽnnaam sẽn tʋmsa wa Juif rãmbã nengẽ bala yaa yɛl-kãngã n kɩt mosã tõnd moẽmba lislaamba dawa moẽmba yit wakat fãa n gil sẽn zut na wilg nebã tɩ yaa Wẽnnaam la soab yɛnga sõm ne tũudum bala tõnd ka sõma n baase soab ning nan sasa la tẽngãngã n tũ bõn-namse bale a Jésus ka tar daare yãmb ka na tɩ la wʋme Bibla pʋgã ma Kurãnã pʋgã a Jésus sẽn yel zĩig ninga tɩ yẽ yaa soab ye ale Kurãnã sɩdga gom-kãngã tõnd tɩka Kurãnã n paam Kurã n kẽ Bibla pʋgã n wilg tɩ a Jésus ka tɩ la wilg tɩ yẽ yaa soab ye bale d na n teka gom woto ne wa Wẽnnaam sakra poore Wẽnd sã n le kõ dimanche n wata Wẽnd sakra poore d na n le kõ vẽenem n yɩɩd woto ne bala yãmb maan kẽ Kurãnã pʋgã Surat Al-Maida Al Imran a yɛr 61 Wẽnnaam wilgame 41 Wẽnnaam wilgame t'a Jésus yaa tẽ tʋʋma a Jésus meng wã n wa yɛsa a Mariam Surat Mariam verset pista a Jésus le kõ vẽenega a peelmã sasa tɩ yẽ yaa tẽ tʋʋma wa Israɛl kãmbã yĩnga le wa Surat Saf a yɛr piso a yɛr yoob zĩig a Jésus la wa yeele Israɛl kãmbã tɩ yaa nabiyaamã yãmb n le kẽ Bibla pʋgã Matthieu 10 verset 40 Jésus la wilgã be yasa tɩ yã bõe nabiyaamã le kẽng be yasa Jean 5 verset 24, Jean 5 verset 30 a la wilgame tɩ yã nabiyaamã le kẽng be yasa 8 4 verset 43 yãmb sã le kẽng be yasa Marc 9 verset 39 yãmb sã le yɩ be yasa n kẽ Jean 14 verset 24, Jean 17 3 gom kẽnsã fãa n gili a Jésus sɩdgame tɩ bõe tɩ yaa nabiyaamã yãmb ka na tol yẽnd baa ye verset baa ye Bibla pʋgã a Jésus sẽn yaag noore tɩ yaa Wẽnnaamã bala rẽ yĩnga wãna kõt fãa n gil yam sõngo wẽnna kɩ tɩ d bãnge Wẽnnaamã n paam tɩ Wẽnnaamã wala Wẽnnaam sẽn dat to ninga Amen. ad koktame tɩ Wẽnnaam yok nebã yaama n tɩ yɩɩda d sãn-biisã tɩ ba kẽ lis-loangã zakã pʋgã tɩ lis-loangã la b tɩlg sore inchallah Wẽnnaam vɩɩm fãa gilli ne lis-loangã vɩɩmã wa baad fãa gilli bõe la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.